An nu kha thlacam ca a dir i hitin a ti. Kan pa hi sayapa ka duh bak ti lo ti a si. A fale cu pathum an si cu. A ruang cu an pa kha zuding si lo nain casino timi kala hmang tangka hloh lengmang. Tikah khan an tangka neihmi kha a hloh lengmang tikah an nu thinhang tuk. Mah ruang khan ka fale he an um le cu ruang cun i ṭhen kha ṭhat lo ca kan um sawh ti si. Ka timi cu innchungkhar family thlacamnak hi nan tuah lengmang maw ka ti kan tuah ti si. Na thlacamnak Bawipa nan let maw ti let hlah ti. Kei nih ka ti an let hlah lo si tik hmanh ti. Nangmah bantuk i va le hmanh a daw kho lomi thlacam le hi Bawipa nih duh lo. Ka ti tikah khan a holh ti lo. Kan innchungkhar kar thla kan thla kan cai thla kan camnak kum khat le thli si cang le zeihmanh a phim bal lo ti. Aw si a um lai lo. Kan nih pawl cu tawite kan cam zong kan leh cu ta ka ti ve. Le an pa kha hong dir ve le cam a cah ve. A timi cu siapa ka nupi le ka fale ka duh bak ve ti hna lo ti si ko. Vawlei cung Khrih innchungkhur kha he atu khual nan tlawng lo le cu nu le va ai ṭhen ṭung lo i ai nuam bak ti lo hin tam tuk. Family kong kan cawn tikah khan na theih te lai. Cun a um ti ko ṭung i inn ṭha lo ṭha nei i ai nuam bak lomi hin tam tuk hoi cu. Satan nih deh cang hna cu. Anih zong cu ti ka ing hen ka pon tuk i zingka si ko na nazi pahnih chung bak zingka ka ṭhut ko hna. Satan penmi innchungkhur khar. Mah nupi hmanh ṭha te daw kho lomi, mah va hmanh ṭha te daw kho lomi lawki mi bantuk kan piangthar nan ti ve. Sik ding kha ra cang. Tikah an fapa nih le a lianpi si tumbul hi kan ai ton cu kan hi lianpi. Ka fa pa man si nu ti pa ti ka si. Ziahmah cu pa nih cun tumbul cu ton ding si ṭung lo i Bible ah pei nu nih pa thil thuam nan tawng lai lo, nu nih pa thil thuam nan tawng lai lo. Cucu Pathian ca fihnung a si timi kha Bible ca ka rel piak hna. Bawipa ṭha tuk i ka bia dih hlan bak a lak i hlonh. Tuchun ni tiang hi ai ton ti lo. I Bawipa ṭhat tuk caah khan Denmark ka phak tikah an ka chawnh ṭhan. An Khrihfabu midang nih upa nih an ka chawnh. Sia chung aw kan i Bawipa nih khuaruahhar thil a tuah ti zeidah ti. Mah lio i na rak kalmi na cawnpiakmi hna kha an nupa bakin nisarih veve rawl ul ciammam ti si. Nisarih veve rawl an ul ciammam i thlarau ah an let an innchungkhar an i daw taktak ti cu. An pa fel tuk ti. Atu kan hnung ah khan an Khrihfabu nih ka sawm ka va kal ṭhan tikah Inn lianpi zong an rak nei cang. Mah lio cu apartment ti cu. An i dawt khawh ning ka zoh hin Bawipa na ṭha tuk ee, kai lawm tuk ee. An fapa zong cu mu, an khaw zong cu pit dih cang. Nupi thar te rak nei cang cu nupi dawh te kha mu, sorry, nupi dawh te nei cang. Khatak khan innchungkhar khar America an um ko ṭung i ai nuam lomi mu tam tuk. Mah kha zeica Pathian pennak kawl loin anmah duhnak an kawl peng ca si cu. Nan innchungkhar kar kan innchungkhar kar hin nangmah le keimah lungtlin biapi lo. A kan sertu Pathian lungtlin biapi. Rian nan ṭuan nak ah khin manager pa ṭhu ko nak khin nan boss pa ṭhu ko nak khin duhpoh um ngah lo cu aw. Pathian in kan innchungkhar kar um ko ti thei lo na duhpoh na um bal lo cu. Innchungkhar kar hin Donald Trump man nan va upat si kaw nan boss te supervisor man nan upat hna si kaw Pathian kan inn chungah um ko Bawipa kan inn kan Khrihfabu chungah um ko ti thei lo i duhpoh ummi hi a fim lomi kan zuatmi uico vok hmanh nih a neitu cu kan upat cu sertu Pathian hmai i duhpoh biachim hmangmi mi huat neimi duhpoh ummi kha a fim lomi tam tuk nun cawn haumi kan si cu Le tuzing ah khan tlawmpal ka chim cang i inn ṭhapi na conak ca dingah direct an ngah lo. Na credit rem dih hau, na, na income nih a qualify hau, cun na bank ah zeimawzat tangka am hau. Mah bantuk khan inn lianpi nan co khawh. Mah bantuk khan atu zong kan van cawng ṭhan lai i uh, atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um u. Nan umtuning kha rak i remh u tiah Paul nih Korin khuami hna kha ti hna. Korin kuat hnihnak a ngan 13 a me 11 ah. Atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um law nan umtuning kha a ṭha lomi vialte kha rak i remh u law tiah a ti hna. Hika Pathian dawtmi Khrihfabu zong hi nan umtuning nan lungput a ṭha lomi nan chunglei nun i Bawipa nih a duh lo timi nan theimi vialte kha remh sersiam dih hau. Nan Khrihfabu hi kan zoh hna tikah hin atu kan hmu thlu rih hna lo. Thla nan cam lo tuk tinak si. Rawl nan ul lo tuk. Cawnpiaktu kan rat tikah hin kanmah lawng rin awk ṭha lo cu. Cawnpiaktu an ra cang lai ti theih cun nu bu nih hin rawl nan rak ul hau. Pa bu Khrihfa pa nih hin rawl nan rak ul hau cu. Cu tikah cun kan van rat tikah khan thiang thlarau rian ṭuan a duh tuk. Vawlei ṭhalomi thlaici thlakmi cu a keu kho lo hin cu. Lung le thing rumro nan sia khan cun a keu kho lai lo. Phundang ruat hlah u. Mi innchung kan luh hmanh ah an innchung sining kan theih ahcun Khrihfabu chinchin ahcun nan kong hi nan ka hal lo zong a chim hnga lo. Zeiruangah kannih cu Bawipa a duh tukmi kan si caah Bawipa nih kan chung le theih cu kanmah kan si lo pi. Nan umtuning, nan khuahmuhning, nan lungput Bible carel huam lomi rel kan thok cang lai, thlacam huam lomi kan cam cang lai. Rawlul te hna zong a harmi si caah zanlei ei lo te hna tel maw? Maw? Nan off ni ah khan Saturday off nan si ahcun tuchun cu vawlei thil ka kaltak dih lai i ka nupi, ka fale, pabu ca, keimah pumpak ca thlarau ṭhatnak dingah Pathian he kai hmai ton tuah lai. Rawl ei lo tein nazi panga paruk chung tal cu ka um ve tuah lai. Ti thiang te tampi ka ding tuah lai. Rawlul cam kong cu cawnpiak caan si rih lo caah kan cawnpiak hna lai lo. Rawlul cam nih training ka pek pek hna cu. Amah belte America nih ni 40 thlacammi pawl cu ka ngaih an chia bak. Ni 40 rawl cam kha cung tuk ah ni chia sual. An rak ulh hlan khan an nun ai dawh deuh. Anmah pawl zong cein ka ṭhut tawn hna cu. Ni 40 rawl an ul tikah hin saza ci nan i can e sal sinak pei thim ding si ko cu. Rawl cam ni 40 cam pat in nan sang hlei ṭung lo. Hmaiton zong kan nau le pawl ka sikmi hna tampi cu khuaruah ning an i palh dih Satan nih dih hna ca khan. Kha kan um nan umtu ning nan rak remh lai tiah ti. Uh, cucaah va kal u law Judah ram mi hna le Jerusalem mi hna cu mah hi Bawipa bia a si tiah va chim hna. Keimah cu umsertu ka si, nannih cu uh, nannih cung i a tlung ding ah thil ṭhalo ka timh lio i nanmah dantat ding lam kha ka tuak lio tiah a ti. Jeremiah a ngan 18 he 11 ah Israel mi hna cu biakamnak in ka mi ka fa ti a thimmi hna an si. Chim an ngeih lo tuk caah Judah ram mi hna le Jerusalem mi hna kha mah hihi minung bia ti lo Bawipa bia va chim hna u keimah cu umsertu minung an sertu hna ka si caah nan cungah a tlung dingmi dantatnak le nan ceinak ding lam hi ka tuak lio ti cu. American ram ah hin pennak na kawl lo ahcun na fale hi hlingchunh in an chintu hna si ti lai. Nan inn neihmi hi a rit cem bik bi si ti lai i na tangka hi phorhlawtnak na cang dih ti lai. Nan fale hi nan nih cu nan van ṭha hi khual kan tlawnnak ah hi kai lei ṭhangmi pawl hi an rawk ning a fak tuk. Keimah nih ka hmuh ning ahcun America nih kan fale zakhat ah 70 hi an tla bak lai. Khual nan tlawn caan an thei lo. Right timi le freedom timi khi pingpalo in an hman ciammam cu sualnak an tuah zong keimah right. Ainak khan ah burbuluk lo in um zongah ka fa hi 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 tin van ti zongah khan an thinhan lo ahcun poi an chia tuk lo nain an ingpuan pa ahcun ka nu ka pa hna kan hnawh hlah. Ke nak khan sin umnak si lo an ti bak ko cu. Zeitluk in hnawh zongah caan chiah lo ti hna zongah khan van chiah deuh ti hin pressure na ka pek na hnawhnak na ka pek ti si ko cu. Cu tluk cun an hrut kho cang. Sianginn ah hin an zate in liberal pawl hin an thluak nei dih hna cu. A lei cen ripa democratic umnak lei si hoi cu. Kan fale kong ruah ahcun ah nu le pa hi kan i muai cawk te la lo. A tuin batak te rawl nan uli kha nan cam lo cun nan fale hling bantuk chuntu hna si te lai. Pakhat pa hoi hna cu ti ah biadang pi ka pial sorry si. Kan fapa khawlei kai cang nan a kai le kai lo zong kan thei lo ti si ko. A pa nih ka fa nangmah pei kan in bochan cu. Mirang holh kan thiam lo nangmah nih pei na kan dawt lai na kan zohkhenh lai cu kan ti tikah ah ka bantuk American nga lo nanmah tin nan ṭuan ve lai kanmah cu kanmah tin kan um ve ko lai. Kum 18 ka tlun cun kan chuah tak hna lai kan ti ti cu. An nu a ṭah khawh ning a ṭah khawh ning hi Mah kha kha si sual lai phan um tuk kan cawn ṭhan ti lai kha dan kan tat hna lai timi kha mi piangthar lo kha ti hna lo a piangthar i Bawipa chimh ngai lomi kha Israel mi hna kha dan kan tat hna lai timi ka tuaktan lio ti cu a van timi cu lam ṭhalo nan zulhmi kha nan dihlak in lam ṭhalo nan zulh nan kir ahcun ti. Kirtak cio u. Nan ziaza le nan tuahnak kha i remh u ti cu. Mipiangthar pawl nan lungput ṭha lomi, Baibal carel huam lo, mu mi huat nun ngaihthiam neih khawh lomi vialte ngaihthiam lo mu tuahsernak ṭhalo vialte kha nan i remh tuan lo ahcun mi phorhlaw Lai lei ah tuak hmanh kan nih ai ve te hna cu ai ah khi horkuang pawng ah khua si le ti Zeitilai kum khat lo an tlakmi kum nga te hna an nolh. Ka rak kal le ka ngakchia lio facang ei ding um lo. Sangra le zeidah si kawhra ti si lo maw mah an cawh le ti a thlum ngai ma kha le khate ka rak duh ngai. Ei dingmi kha kha le phorh hau cu aw. Mah kha ai ve te hna ka dok atu ah dah khan an tam khawh ning ei lo ṭhat khawh ning mu. Hi zong i phorhlawt te hna neih sual ṭihnung tuk si lai cu. Cucaah ka cu voidang ka chim ṭhan ti lai. Nan lam ṭhalo khan rak kir cang u. I remh cang u. Nan ziaza ṭhalomi kha i remh cikcek cang u tiah a ti. Pathian pennak cu Bawipa Jesuh kha bia an hal le ti. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih a lehmi hna cu Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Ahohmanh nih zoh hi hika an um ko hi, khika an um ko khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu tiah a ti hna ti. Luka ngan 17 a hme pakul ah Pathian pennak vancung pennak kan timi hi hika khin a um ka hin um nan ti kho lo nan chungah um ee tiah ti. Na chungah ngaihthiam nan ummi, Bawipa nawl ngeihnak nan ummi, na nun a thianhlimmi, kaa khin ummi si ee ti. Satan a ṭih bikmi cu mipiangthar, miding fel, ngaihthiam nun nei mi toidor nun neimi Satan i tong kho hna lo cu. Cucaah ka chim cia bantuk khan anih cu Bible siang kai maw siachum hi zei bantuk degree dah lak an kan ti lengmang cu degree a lakmi um lo an ti. Asinain a cheu nih cun atu Sailo hawipa Levi te hna pawl zong nih khin mi nih Bible a siang kai lo an in ti sual lai ti kan phang ee an ti. Zan khat na sinah kan um i nun cawn ding a tam tuk. Kannih cu Bible he cawn kan cawn nang cu nun ah hin nai nunpi ti cu. Kha caah na chungah dawtnak, ngaihthiamnak, toidornak hika um a si ahcun vancung pennak sang Bawipa nawl ngeihnak mu. Bawipa nih a duh bikmi cu a nawl ngeih si. Kan nupi le hmanh nih kan nawl te na kan ngeih cun kan i lawm si kaw. Nupi le hmanh nih nan vale nih nan nawl te kan i ngeih cun nan i lawm si aw. Nan rianṭuannak in nan bawtpa a nawl nan ngeih ahcun bawtpa i lawm tuk. Pathian zong nih a duh bikmi cu mi piangthar nih hin ka nawl ngai hna seh ti duh bik. Nawl ngeih kong zong kan chim caan phan te ko lai. Uh, Luka ngan panga hme 17 ahcun Sermon in ka chim lai i Phungbia cawnpiaktu saza hna le Galilee mi hna, Judea ram mi hna, khuazaram kip ummi Jerusalem khuami hna kha Jesuh sinah an ra i a pawng an ṭhu. An ṭhut tikah Jesuh cu healing power nei i mizaw an dam, mithi an nung, thlichia zong nih a nawl an ngaih, rili ti hmanh nih a nawl an ngaih. Cu ahcun minung nih nawl kan ngeih lo cu. Tikah khan a zaw i a dam lomi kha a sinah khan ratpi damter an duh cang. Cu tikah Jesuh cu hi bantuk ah a ṭhu i inn leng ah minung an tam tuk, innchung minung an tam tuk caah khan Jesuh sin an phakpi kho ti lo. Mah tikah cun Jesuh a ṭhutnak zawn te kha khoika dah si ti kha an zoh. Mizengpa midam lo pa kha lang an van zonh. Jesuh ṭhutnak zawn te inn cung cih pawl kha a lungtlap kha pakhat hnu pakhat an ṭhial hna timi kan hmuh. An ṭhial i Jesuh zawn bak khan an thlak. Jesuh nih a hmuh tikah zeitluk in dah an ka bochan ti theih cah khan ka kawi na sualnak cu ngaihthiam a si ti i a kezen mi a dam, a taksa thinlung a dam timi kan hmuh. Zeidah ka chim duh? Lungtlap an ṭhial hna timi te kha inn cihmi lungtlap kha an ṭhial hna hnu ah a ihkhun cun mizaw pa cu a laifang ah khan Jesuh hmaika khan an vun thlak timi kha hleikuan ah kan hmuh. Keimah nai tinak na ṭhial hau. Na mi huat nun na ṭhial hau. Na cathiang rel huam lomi mi sualnak lawng na hmuhmi na sualnak nai hmuh khawh lomi vialte na ṭhial dih hau ti cu. Ah, na cawnpiaknak har tuk e nan ti ko lai. Bawipa na cah cun a fawi te. Mithi man ton nung cu. Kha ca khan nan innchungkhur khar na fale taksa thinlung thlarau ram nan dam khawhnak ding ah hin kan nu le kan pa hna biatak tin nun kan cawn hau. Pathian nih a duh lo timi cu tuah lo bak hau cu. Nan innchungkhar nan dam khawhnak dingah nangmah pumpak na dam khawhnak dingah zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung i luh awkah hin harnak tampi nan ton a hau tiah an cawnpiak hna ti. Lamkaltu a ngan 14 a hme 22 ah. Nan zumhnak ah fek tein hmunhnak dingah hin Baibal ca rel hau lai, thlacam hau lai, zumhnak ṭhawng neimi nan si khawhnak ca dingah ti an forh hna. Pathian pennak chung luh awk harnak tampi nan ton a hau ee tiah ti. Denmark ram kan kal tikah Denmark pawl nih zei an ti? Nizan ah ka chim cang maw? Mipem pawl nih zei an ti? Laimi pawl hi America, Denmark nan phan i biakinn ṭha ṭha nan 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 kan cawk dih. Airawmi zong nan rem dih kan in zoh bak hna lai ti si ko cu. Kum 20 kum 30 nan mah cu kan in zoh hna lai ti. Kannih zong kan phak ahcun nanmah bantuk kan si tu cu Pathian kan herh ti lo. Pathian cu sifakmi ca si ti cang cu. Vancung pennak chung i mirum mi hna luhnak in kal thimawng chung i luh fawi ti cu kha. Pennak chung i luhnak ding harnak tampi nan ton hau ti tikah zeidah a si? Harnak tampi a tongmi hna cu nan thluak nan chuah kho lo. Nan thazaang nan i bochan kho lo. Nan tangka nan hman khawh ti lo caah Pathian hmai kan kun ruangmang tawn cu. Mi piangthar taktak hi. Harnak ton in Laimi cu kan i ziak tuk. Tangka tampi hmuh tu hi kan i phorhlaw tuk. Cawnnak sangmi nih a sang lomi kha chuk zoh i zoh te hna mu. A te nau tukmi lungput. Ka ti tawnmi cu vancung ah khin CJC um lo, Sabbath um lo, UPC um lo. Mu pakhat lawng kan ka khin khi zei holh hmanh um lo Pathian holh thlarau holh lawng um ti lai cu. Cucu hechet tiah kan vai thli dang cu aw. Cucun Pathian pennak chung i lu harsatnak tampi ton hau timi kong ah hin zeidah tahchunhnak ka chim si ahcun nam hi nam si cian a chuak lo. A deng mei ah an rawh, an den cikcek asilole an hnur cikcek hnu khin nam te hong chuak. Mah hnu ah khin rawl chumhnak ding ah khin a ṭha cu mu. Nangmah hmangin Pathian sunparnak tampi a langh khawhnak dingah taat cikcek na hau ve cu. Na zia ṭha lomi na taat hau rawl ulhnak in, thlacamnak in, nun cawnnak in, ṭahbu mi ngaihthiamnak in mu i taat cikcek hau. Taat cikcek hau. Lai lei ah lo kan lei kan tuahmi khi lei sian a chuak lo cu mu. Lei khi thing an hau dih, mei an duah dih, leikuang an ser, nilin lak an ṭuan, tilak lam an tuah, an ṭuan ṭhen le naan le an thuan i facang kha inn ah tlunpi si. Kan nu le nih ni an pho, an rial i minung pukhimnak ai cang. Na fale ca thluachuah phurtu nu, na nupi, na fale nih innchungkhar kar Khrihfabu ah thluachuah phurtu pa, thluachuah hmutu, lawng saron thluachuah phurtu, nangmah hmangin Khrihfabu ah miphun ah innchungkhar kar ah Pathian ṭhatnak a rimhmuimi tampi a langh khawhnak dingah zei ti lai tam tuk camipuai nih phit hau cu. Hneksaknak nih tei pengmi zumtu si loin hneksaknak teitu zumtu hi kan herh tuk. Nannih cu mi tampi cu hneksaknak le tukforhnak ton nan duh lo cu. Kha bantuk tampi nan ton lo ahcun nan har kho lai lo. Nan har kho lai lo. Keimah kong tette ka khan ahcun a sau tuk lai caah khan cawnpiaknak hi a tawi pah caah ka khang a herh ahcun ka khan ti lai mu. Pathian nih nam te ta te a ka tantak vialte. A fawi lo, a fawi lo. Kha ruang khan vawlei nih a kan tei lo, vawlei kan tei bak cu. Hneksaknak nan inmi cu ti nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah si lai ti. Hneksaknak tukforhnak nih tei pengmi zumtu si loin hneksaknak teitu nan si khawhnak dingah hneksaknak tukforhnak tampi nan cungah a tlun hau ti. Nan zumhnak kha a ṭhawngmi zumhnak si khawhnak dingah hneksaknak le tukforhnak nih tei pengmi na si ahcun caminpuai a sungmi hna co ding lawng kha na co lai. Teitu nun nih a comi hi na co kho ti lai lo, na ta si ti lo. Tahchunhnak ka chim si ahcun motor mawngh fel te a mawngmi hna nih hin stop sign ah ṭha tein kan dir, speed limit khi 75 tlin ti tikah khin a tam bik panga paruk in kan lonh. Cucaah kan record ṭha tuk i miding felmi hna covo kan co. Chim ngai lomi 75 na tli lai timi 80 90 tli lengmang mi chim ngai lomi hna covo nan co. Chim ngaimi hna cu American ah saupi kan um nain a kan tlai bal ve lo cu aw. Cu maw? Kan record ṭha chin lengmang. Chim ngai lomi cu an motor bill nakin an insurance mi te hna tam deuh American ram ah hin. Cu tluk cun nawl ngei le ngei lo hei dang. Kha. Asiahcun sui hmanh hi hneksak a hau ti. Hrawh khawhmi thil sui hmanh hi hneksak a hau. Sui khi a tak ma tak lo ti hngalhnak ca te mei in an thlet hna an thlet hna ti. Hneksak a hau. Wei, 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 wei. Cucaah sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lak in a in khawhnak hnga ti hneksaknak teitu na si khawhnak dingah hneksak lengmang a hau ve. Peter kuat khatnak a ngan pakhat hme pasarih ah Hneksaknak tukforhnak teitu nan sinak dingah hneksaknak tukforhnak tampi nan in hau ti. Kannih cu thla kan cam tikah hneksaknak le tukforhnak in lo kan duh cu aw. Na duh zong duh lo zong na thi hlan lo hi um peng la. Nangmah nih na tei la cu. Rawl kan van ei khawh kai cawnpiaknak kan nei ah hin an mitku tuk tawn. A mitku cu mi cu nan duh le dir ko. Sa lian cu si sual ahcun ke dong tiang dir ta nan i sok ko la nan duh nan dir pah ko la mu poi lo keimah cu a lei ka thei tuk American ram cu mitku a vuai lo thluak a ba thinlung a ba tikah khan nan duh le hil ko ka ti ko hna Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang cung zongah a tlung tawn ciomi a si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak zong thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. A ti tikah Korin kuat khat a ngan pahra mi hleitum ah tukforhnak hneksaknak in lengmangmi cu zeiruangah kan zumhnak a ṭhang ti lo, ngaihthiam nun kan nei lo, toidor nun kan nei lo, Bawipa lei kan daithlan tuk tikah ka fale hi an ṭhang ti lo, an khuamuh ning ṭhang lo, an zia ṭhang lo, Pathian lei ah keimah lei ah an kun lo ti theih tikah tukforhnak hneksaknak a van in hninh hna tikah khan mi tampi mi piangthar takmi hna cu khua kan ruak tungmang i Bawipa sinah sual phuannak kan nei i chuah khawhnak lam a kan serpiak, in khawhnak thazaang zong a kan pek ṭhan. Cei cikcek in rawk pet kan tuah bal lo. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu lunglawm a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak laksawng kha an hmuh lai tiah Jeim a ngan hlei pakhat a hme hlei ah kan cawnpiak. Jeim a ngan pakhat hme hlei ah tukforhnak hneksaknak kha a dongh tiangin ing khomi nan si khawh nan si dingmi kha biapi tuk. Fek tein a ummi cu ti hneksaknak tukforhnak kha teitu si ding kha a kan forhmi si. A teitu hna kha cu amah a dawtu hna tukforhnak teitu a simi hna laksawng nan co lai ee tiah a ti. A sung lengmangmi kha cu a sung lengmangmi hna nih covo kha nan co ve la. A ṭhawngmi kan comi khi nan ta si kho lai lo ti kha si. Pathian fale nih theithiam lo kan zai tawnmi cu Pathian hmai kan kun khawhnak dingah Bible ca kan relnak dingah kan zia ṭhalomi kan ṭhitnak ding ca khin thinlung nuamh lonak in nan Bawipa nih nan cungah rian ṭuan in nan thei kho lo. Nan fale chim ngei lonak in rian ṭuan i ka fa chim ngai lo nan ti sawsawh. Cu zongah cun nan ngai hlei lo i motor accident tonnak in anau hna in nan thei kho ti lo. Cu zongah nan duh lo peng si ahcun a fakmi dantatnak ra cang lai. Pathian fale hna cungah hin mu. Mah cucu dawt lo si lo. Kan fale kan dawt tuk hna i kan chimmi hna khi cu. Khi bantukin chimhhrinnak. Ka piangthar bak nai ti ve ṭung i Bawipa duh lo ning na nun peng camcin ko Bible zong na rel lo na duh paoh i zum lo tu bantuk na um ko i Bawipa chimhhrinnak cawnpiaknak a rat lo cici ahcun na pianthar ning a hram zoh ṭhan hau lai. Pathian fa taktak a simi hna cu Bawipa nih an chimhhrin peng. Dawt Hlei Hniang nih hla sakmi a khen bakmi cu theithiam loin kan zai sual tawn, kan ca thil ṭha tinhpiakmi kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonhnak horkuang ah Pathian i Egypt ram i siangpahrang bawi ṭhutdan kha Egypt salah Joseph an hlonhnak horkuang ah a um e tiah a ti cu. A unau nih thi bak seh ti an zuar, lo tlau seh ti an zuar ko nain Pathian tinhpiakmi Israel phun 12 cawmtu a sinak ding mu Ab Jacob zong nih Bawipa ka pa ka fa Joseph an ka zuar eh, a thi sa le seh tiah hin a ngaihchiat tuk lio hin na fapa hi Egypt ram ah siangpahrang a ṭuan ko ti lo. Ka chim duhmi cu mi piangthar vancung pennak a pemh bakmi na si ahcun zei bantuk harsatnak, zei bantuk buaibainak na ton zongah Pathian nih tinhpiakmi nei lo in rian ṭuan bal lo. Hi harsatnak pinlei ah hin thluachuah a liannganmi um ti kha na theih bak hau cu. Hi kekuainak le mitthli tlaknak hi Bawipa nih tinhpiakmi a nei. Ka zia ṭha lomi ṭhitnak dingah maw, Pathian hmai ka kun khawh cikceknak dingah maw, teitu ka sinak dingah maw, hi pinlei thluachuah lianpi um ko ti kan thei thawn thiam tawn lo i minung hi kan vuivai tawn cu. Kannih pawl cu Bawipa nih kan zaangfah i zei bantuk in buaibainak kan ton zongah Pathian nih tinhpiakmi a nei ti kan theih caah Bawipa sinah thla kan cam i kan zia kan remh i Bawipa duhning te kan nun tikah Bawipa salnu salpa nih an bawi le an bochan hna bantukin nangmah nih na tuah dingmi hi kan hngak peng ko ee kan ti tikah Bawipa nih a lam kip in rian ṭuan zungzal. Kan Pathian um taktak. A ṭhawng tuk, a lianngan tuk. Nanmah kanmah bantuk si lo. Ziah mah bantuk na derter. Nun pe kan cawn lo cu, nun cawn a haumi tam, nun cawn a haumi tam tuk. Khrih sunparnak suiluchin kan hmuh khawhnak dingah kan Bawipa Jesuh man nih fak tuk a tuar caah a mi a fa hna kan zia ṭhalomi kan i remhnak ca dingah le Pathian sunparnak kan langhternak dingah hin thinlung i temtuar zong kan sen i mu taksa temtuar zong kan sen. Mah tikah fak pin thla kan cam rawl kan uk i Bawipa sunparnak kha a lang zungzal. Kha si ahcun ral teitu na si khawhnak dingah ralram ah na kal lengmang hau cu mu. American ralkap hi zeiruang dah ral do an ṭhawn khun? An training khi YouTube na zoh bal maw? Ṭihnung dawh si cu. An an dir le an zate nih khin lam neih taktak in an hro hna cu mu, an cawnpiak hna cu mu. An cil ki a hmai i a khah zongah i hnawh ngah lo. Zeiruangah an law si. Nu tim lo pa tim lo thilrit an phurh te hna an kiu in kal. Zitat pawl te hna ka zoh hmanh u nu pa tim lo ti chung an lu tikah khan mu ṭihnung tuk cu. Zeiruang dah khi bantukin training a fa tuk caah khan American ralkap cu ral do an ṭhawng tuk. Zeidah kan chim duh? Satan ral in na doh ve lo ahcun Satan nih an tei peng lai cu. Satan nih le a busy tuk nang kha na free tuk ah zeitin dah? Cu ruangah cun number 32 relnak paruknak ah cun Sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio ah nanmah hika nan um ko lai maw nan ṭhu ko lai maw ti cu. Hawi dang an fale ca rawl an ul, an nupi le ca, Khrihfabu ca, miphun ca, Bible ca an i ṭhen lo, thluak hman an cawng, thinlung hman an cawng, mi ngeihthiam nun an cawng, minung chawnhbiak an cawng, nun an cawn cuahmah lio ah nan an Khrihfabu ca rawl an ul lio ah American pumpi ca rawl an ul lio ah nan nih rianṭuan kal sawh lawi sawh peng hmun nan si ko lai ti. Hika hin ka va caah rawl kul piak bal, ka nupi caah rawl kul piak bal, kan Khrihfabu ah mitthli tlang rawl kul bal timi kan um maw? David le Israel mi hna cu ṭhal caan chuah tikah ralram an kal tawn. David siangpahrang cu Pathian nih a chawnh pengmi pa, profet zong a si chihmi pa kha Ṭhal caan a chuah tikah a ralkap vialte kha ralram ah kalter hna i amah kha Jerusalem in a ṭhu ko. Bawipa thinhang cungah. Satan nih luhhnawh ciammam cu. Kan Satan hi Bawipa Jesuh man dakaw a kal hnawh i tukforh le mu ni 40 le zan 40 rawl ul lio bak ah khan rawl in a lem minthannak in a lem cu aw vawlei cung rumnak in lem lem kho bak lo cu. Ka hei chim duhmi cu kan Pathian kan Bawipa Jesuh a kan khamtu hmanh a tukforh ngamtu Satan nih hin nangmah le keimah cu mu Samuel pahnihnak relnak a ngan 11 relnak pakhat a kan zoh si ahcun ṭha lo hung chuah tikah David cu ralram ah kal lo i inn chung a ṭhu ko. A hawile vialte kha Israel mi caah nunnak pek an ral do an kal. Cu tikah cun hlan lio siangpahrang cu kha lio i nudawh paohpaoh kha cu an nupi an si ko. Asinain Bathsheba Uriah nupi thengte kha Satan nih a hman cang cu. Uriah nupi ihpi sual cang. Cu tikah ka hei chim duhmi cu David kha ralram ah kal sual kha bantuk a tong lai lo. Nannih zong Bible ca nan relmi a tlawm tuk, thla nan cammi a tlawm tuk, nun nan cawmmi a tlawm tuk, nan thinlung a thiang lo, Bawipa nawl nan ngeih lo si ahcun Satan nih aan nawnnok peng hna lai. Cu ruangah cun nun tampi cawn kan hau ka ti kha. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i ummi nan Pa zong nih aan ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua i ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha aan ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Matthai ngan paruk a me 14 ah. Cucaah minung hi Pathian i ngaithiam awk kan ti. Mi palhnak ngaithiam lengmang mi kha mi teitu. Palhnak nan tuah tikah Pathian nih kaan ngaihthiam ve hna lai. Bawipa bochan nun kan neih khawhnak dingah khan lungretheihnak tampi a kan tonter. Kannih cu kanmah thazaang kan i bochan. Kan fimnak, kan cawnnak kan i bochan. Bible ah kha bantuk hi bochan u ti bal lo. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak in hlah ti. Zei na tuahnak hmanh ah Pathian pakhatnak na chiah zungzal lai. Mah cun na thazaang, na fimnak, na cawnnak, na tangka kha pahnihnak, pathumnak an si lai ti si. Kannih cu kan tuah khawh ti lomi paoh Bawipa auh kan hmang cu. Phungthluk bia ngan pathum me panga ah Bawipa kha na lungchung dihlak in bochan ti. Nangmah fimnak le thiamnak i bochan law ti lo. Pathian kha i bochan law na hngalhnak na thiamnak pahnihnak pathumnak chia. Nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tluanter lai ti. Motor kan mongh tikah Bawipa he mongh ṭi hau. Rian kan ṭuan tikah ṭuan ṭi hau. Keimah kha America kum 20 kum cang i Bawipa prophet Paul nan timi cu nangmah lawng aan vengtu an vancungmi pasarih an um peng e ti si. Keimah pakhat lawng ka vengtu hin. Na nupi le na fale a vengtu hi vancungmi an um peng ti si. A fa deuhmi he lian deuhmi hin um ti. Prophet nu nih kan ral chim cu. Cu ruangah motor ka mongh tikah hin keimah kha ka nupi a kut hi thin kai tlaih peng i ka cake len American pumpi ka cul khawh ko. Zeiruangah kum 20 te hna pe kan mongh cang cu. Zeidah ka chim duh? Bawipa he kan si lo ahcun motor pa a ol tuk cu aw. A thiammi lawng te zong nih pa an thi dih ko cu. A thiam lomi si lo cu. A thiam lomi ko dawh kan i ralring le. Ka thiam pa timi ko hi dawh a vingving in an zuang ne pa lengmang cu. Laimi zong hi ka thiam ngai ti phun i kum thum hrawng an van mongh kum hnih le cheu an i pah zungzal. Cu ruangah cun na kalnak lam kip ah amah he kal ṭi peng u. Sianginn zong kai ṭi u, motor zong mawng ṭi u. Bawipa ṭhat tuk caah khan ka dai thlan ah khin pah dengmang ah ka umter i kai pah taktak lo. Bawipa sorry ka dai thlan sual ka ti. Kha bantuk tiang in Pathian kan kawl caah Pathian rian ka ṭuan cang lai ka ti tikah khan atu i Washington DC ve ah khin ralkap GTET pawl umnak ah khin keimah kha rian ṭuanmi ka si susi ka tuah. Mah cu ahcun nun ka cawng peng i zeitin dah um ti si ahcun oi khat cu atu Pathian rian ṭuan kai kal lai te khin maka khan ka va kal zok i zingka ting ka kal i susi tuah ding kha ka va tuah. Tuah ding vialte chuni tlak ka nupi nih tuah ding kha ready ding ka va chiah piak ta. Zingka dei hlan ah khan si ka chuak ṭhan i Hillary Clinton te pawl zung an kainak ah khin an sign khuai ah khin ka hawinu rian ṭuan i rian ka va bawm. Susi tuah thiam tukmi ka si cah lakah tampi a ka pek. A dih khawh in Whole Food timi ah khin part time in ka ṭuan ṭhan. Nikhat ah rian thum bantuk ka rak ṭuan lio caan te kha rak um. A ruang cu Pathian rian ka ṭuan cang lai caah khan a herhmi tete kha tuah ka herhmi um ve caah ka tuah ta. Mah cu lio cu zingka tein ka kal i Pathian mi taktak hna Pathian a kan ven bak cu. Zingka te kal ka va tuah ka va tuah i ka hong chuak i khua dei rih lo. A dei rih lo caah khan parking khan ka hong chuah tikah ralkap pa kha lamkalam ah pharal parking ka phak lai ti ani cu a wing chungpi ka si mah kha wing chungah khan cun a hmasa bik ah security nih an cong a pahnihnak ah palik nih an cong a pathumnak ah kan card te kan rin cun palik nih khan check ṭhan a si security chiat tuk mah kha hmun si tikah Anih kha deihlan si tikah lamkam ah motor phak a ruang cu a daithlang. A deihlan si caah minung an um lo ti a ruah. Kei kha parking lei ka hong chuah tikah a hnu ah ka dir ka hmu ti lo. A van hong cim a ka pah no ka som an ti lo. A ka pah anih motor kha a ṭha tukmi si BMW 740 si. Tikah khan a hong ṭum le a ka hro ka hro ralkap si minak pa. Zei ruang bang em ti le kei nih khan le nun ka cawng tuk ka ti ko na khan kai ti manh ti lo i ka hro ve. Na ka pah le zirong na ka hro ka ti ve cang. Cu tikah cun kan van i si pah nawn nan. Nangmah nih maw nai wo wan nau la keimah nih ati nangmah nih au ka ti. Voi hnih au le an tlai lo ti. Ka lung a hring America na nai voi hnih au tlai lo cu ka ti le mu. Cu tikah kan umnak cu ral palik an tam tuk caah khan palik kha ka va auh hna lai ti a kin va kal. Asinain a kal lai te khan a motor kha ka ripa ning chia lo khan a remh ta. Ka lung a tling lo taktak a remh ta mi hmuh tikah e palik pa va au palik kha ka hawi len tam ngai na khan ka hawi si lo mi mirang pa sangpi va au le a hong le palik pa nih a ka chon ning ka nem ngai ralkap pa tu kha kan i pa mi kha a telephone khan hmanthlak hna cu mah kha a zung chung a si lo a wen chung sawh khi si zung chung luhnak si rih lo parking pawng ah si palek pa nih timi cu zei ruang ah dah hika chung ah rian ṭuan mi na si ko nain na thei lo maw ziah hman na thlak ka hmu hnga na delete dih ti cu mah lio ah cun ca pakhat veve a van kan pek tlawmpal te khi phih ding ka si ko cu a phih ve ka phih ve zeitin dah nan i pa ning a si ti tikah khan ka van chim cu minak pa nih khan ka lu lak ka timh cang a ka hro a ka hro cang cu ka thin a hang ve cimam Pathian rian ṭuan dingmi le nun cawng ve mi mi kha atu bantuk ka rak si rih lo ngaihthiam ka nei rih lo cu kha nangmah pa hi ka ti le ka hro cang cu motor hnu lei no so tikah hin ve ah a clear lawng no so si ko lo ma officer ka ti le si ti zia a hnu ko mi a ka pa ka ti ve cang cu kan i hro ciammam tikah cun palik pa nih timi cu nanmah hro ding ka ra ka ra tuk lo tlangtlak ding ka ra dai tein um u ti cu ka driving license ka piah tikah zoh le eh saupi pe motor na mawng cang hei ti ka kal lai timi cu a kal lai timi cu zung ah rak ra ti law na boss nu Amy kha van i sawm te ti e ka ti keimah kha mithmai ṭha ka pek minak pa ka ralkap si dah mithmai ṭha pi lo zeidah a ruang singa ti ka thei bak lo tikah cun a thaizing ah zung chung kan va luh tikah a kan tla a kan tlangtlak tu pa kha um lo mirang dang ka hawipa rak um Eh kan van i chawn le nan i pah lio ah khan aan hmutu hna an um tette witness na nei ti le ka nei lo ka ti na nei mi cu ti le ka nei lo mi cu zan mi si cu ka ti tikah hawikom ka si cu public pa cu nan i pah lio khan na hmai khan van motor pakhat um ko lo maw ti um ti mah kha chungah khan ralkap bawinu bothum nu um ti cu amah nih khan nan i pah khan an zoh peng hna ti Nangmah pakhat hmanh na palh lo, amah kha a palh. Cucaah a zungkhan number kan chim lai, a min kan chim lai. A ralkap number kan chim lai i insurance nih an in chawnh hna tikah tette ka nei, amah kha rak chawn u na ti lai. Cu ahcun rawl ka ulh tuk lio si kaw ka mitthli tla. Ziah na mitthli tlak ti kai lawm tuk ca si ka ti. Zeiruang ah ti cun susi tuah hmanh ah khan Pathian nih a ka hmuh peng ti tuah pengmi kan rak si tikah nawl ngai tin mu rawl kul pa khan ti mirang nu pawl kha ralkap pawl kha susin tuah an rak rat tikah rawl kan ulh bu khan mu mi hmai pa te chut peng hau cu zeitluk in nun ka cawn ti bawipa nu pawl hi ka duh hna ca ka zoh mi si lo chawnh an herh ca ka chawnh mi hna si ti bawipa tiang ka rak nawl cu mah dawr kha ka dawr a si lo mi dawr a si cu aw tlai deuh ah phak khawh si duh ah tuan deuh ah lawi khawh si amah Pathian nih ka hmuh peng ting ka tuah nga ka piak hna zong ah a lian deuh a fa deuh a hleimi zong hlonh ding a si sinain dupo tuah khawh si mi khan Keimah ta bantuk tein ka tuah peng. Bawipa nih vancung in hmuh dih. Mirang nu nih zeiti nangmah pa kan sin i rian na ṭuan cu ka van ṭha tuk ei ti cu. Mah rian cu ka chuahtak tikah ka nupi nih ṭuan ding si cang. Cuka cun citizen lawng ṭuan khawhmi si, keimah kha citizen ka si lo. Asinain ka fel tuk ruangah khan ralkap bawi vialte kha a ka tonpiak dih i ṭuannak nawl a ka pek. Cun ka van ngah hnu ah khan kai ngol lai ah khan kan nu kha a salah. Mah Amy nih khan Mirang nu nih khan ahodah na rian an chawng lai ti le ka nupi nih ti. Na nupi cu citizen si cang maw tiah si lo ka ti cu. A si lo zong ah ṭuan ko seh. Na nupi a si ahcun a fel lai timi ka zumh te. Cutluk cun nun kan rak cawng ve mu. Fel te nun kan cawng ve. Motor mong tikah palik um lo lio i dupo i mong i palik um i fel te mong mi kha mi piangthar mi fel lo mi hrokhrol. Khika i nan tuahmi khi sathanak i nan tuahmi vialte kha eh rian nan tuanmi kha bawt te hmuh hnga ni i felter ngang i bawt te lo i um li a chawng kumi kha thluachuah hmu lo ding. Mi piangthar mi fel lo. Cutiang cu nun kan cawn hi bantuk kan phak khawhmi si cu. Mah ruangah khan atu bantukin nun ṭha te tutan kan cawnmi vialte nun na kar hlan ahcun mu atu nai bantuk khan mui lakah motor kan i pa ko nain tette witness taktak kha Pathian rak kan chiah piak cu kha kong kha kan cawn ṭhan te lai tampi. David siangpahrang a raldohnak vialte kong kan cawn ṭhan te lai. Pianthar lawng a za lo Pathian fale hna. Thla nan cammi a tlawm tuk. Bible nan relmi a tlawm tuk. Mi nan ngaithiam lo, lawmhnak bia nan chim lo. Palhnak nan tuah tikah Bawipa lungtling tein nan nawl ṭhan lo cu ta. Zeitindah zum lo tu bantuk cun si khawh lai? Nun cawn ding a tam, nun cawn ding a tam tuk. Nai Denmark ka kalnak hoi hna cu Mirang holh a thiam bakmi hi kai high school graduate min si caah tangka tampi an nei an rum nain amah nih zeiti eh sazapa nun cawn ding a rak tam khawh ning hi sorry si ee hi tluk in dawr tha restaurant te hna kan nei tangka tampi kan nei kan inn chung kan thi cang lai te na kan chimmi bantuk hi tuan ten cawnpiaktu nei selaw kan dam tuk hnga ee. Minung i bochannak cun Bawipa i bochan a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan a ṭha deuh. Ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna tiah Salm caṭialtu pa nih Salm 118 a me pariat pakua kan hmuh pahra kan hmuh. Salm 118 a me pariat pakua pahra kan hmuh. Nan supervisor te hna le nan vale hmanh nan kan bochan ahcun khata khan i bochan ding a si ko nain van le vawlei sertu Pathian tu hi bochan nun nei tiang in Pathian kawl hmanh. Kha bawi hmanh nai bochan na i mu nak khan bawi bochan a ṭha deuh ee. Ral tampi nih an ka kulh zei ral nih an kulh. Fale chim ngei lo ral, tangka duhfahnak ral, keimah tinak ral, mu. Kha vialte nan ral vialte, lungput ṭhat lo nan ral vialte, tuahsernak ṭhat lo nan ral vialte kha Bawipa bochan nun nei tiang bakin Bawipa na kawl ahcun hi vialte hi kaan tei piak dih hna lai ti cun atu hlan lio cun ral do tak lio si atu cu thinlung ral do hau cang cu. Damter khotu Pathian a sinak langhter a duh caah thinlung zawtnak nan nei, taksa zawtnak nan nei, thlarau zawtnak nan nei. Cu tikah cun damter khotu Pathian kha nan hmang kho ti lo. Damter khotu ti lawng nan thei damnak kha amah sinah khan nan nan co kho ti lo. Ka nupi hi thincar zawtnak nei le mu. Kan Khrihfabu ah Pathian aw theimi zong an rak um hlan, mizaw dam zong um hlan piah khan ka nupi kha thincar zawtnak nei. A neih tikah a ṭap lengmang i a ngaihchia tuk. Ka dawt, ka chan chan ceu cu a zor cang, kan thi tak lai tu ti ka si. Kei nih ka timi cu naite ah pei North Carolina Bawipa nih rian a ka fial i thla ka cam piak tikah dula zawtnak neimi zong an dam. Cun zei kan ti lai gastric zawtnak zong an dam ko kha. Bawipa nih hin kan innchungkhar khuaruahhar thil a tuah lai. Kan Khrihfabu zongah Pathian nih mizaw damter hna timi kha na hmuh lai ee ka ti tikah a zum kho lo. An nu fual in ka hmaika ka ṭhutter hna i ka nupi kha a lu a ka tongh. Bawipa, damter kotu Pathian na sinak kha langhter na duh caah ka nupi zong a nungak lio kum li na rian ṭuan ko nain a thlacamnak in mizaw an dam bal lo. Cucaah cun na sunparnak langhter na duh caah na sunparnak van langhter. Ka nupi hi Jesuh min in thinthar ka pek. A thin vialte Jesuh nih thisen ka kholhpiak dih. Jesuh min damnak kan pek ti tawi tein thla ka cam. Na dam cang ka ti zum nai sai lo. Ziah ka dam le dam lo cu na theih ṭung lo ti ko. Duh bak lo. Le kei ka rawl ka ul tikah a dam cang timi ka chungah hrema timi ka um cang. Cu tikah cun khe Dallas ah kan kal i atu i America ram ah Chin Prayer Ministry timi khi keimah le ka hawi nih kan dirhmi si. Keimah nih kum nga hrawng ka hruai hna i atu cu kai manh lo tuk caah kai din cang. Mah kan dirh lio ah khan thawngṭha bia Dallas ah ka chim i ka nupi a dam cangnak kong lawng te ka chim hoi ciammam. A dam lo sual cun lo si lai cu kha. Ka rak tlawm ah kha biachim kai palh. Dalat ka kal lai te khan doctor te sin kan kal i thi khi kutdong tia tete khin dur 18 bak an lak. Mah kha kan rak tlun tikah a result kha va lak hau cang. Ka nupi cu na dam cang ti zong cun ka dam lo ti peng si. Ngaihchia tuk kan kal pa zong ah cun doctor te sin kal pa zong a ṭap. Doctor te sin a hmasa kan va kal ah hin pahnih nih kan check cu mu. Atu kan va kal nawl ah a donghnak kan kal ah khan cun pakhat lawng nih khan na nupi hi khuaruahhar a si, a zawtnak a um lo timi kha ca kan pek. Kan nu kha ka timi zoh hmanh hi ca he zoh hi na zawtnak hi negative bak cang, a dam bak ka ti tikah khan ai zuk bak lo. Minung hi mu kan thinlung a zawt tuk tikah hin khat khan Peter kha thong a tla i thaizing ah siangpahrang nih ka thah lai a ti lio ah nu hna le santlai lomi hna tete nih khan a thla an cam tikah an thlacam hmanh a dih hlan ah vancungmi nih thonginn vialte a hon piak dih hna i amah Peter Kultain baka rak chuak innka king tikah mi thla an ril. An thlacam a dih hlan bakah khuaruahhar miracle Bawipa nih tuah caah khan Peter nih innka king tikah Peter ka si ee ti zong khan an zum bak lo. Cu bantuk cun kan nu zong kha ai zum ti lo. A lung kha ai awl ṭawm i zia ka dawt mah kha pahnih nih an kan check si ko pakhat a ra rih lai lo maw ti cu a ra lai lo kaan pe ai ṭial cang cu hi ka ti tikah cun ai lungsim na lo pi hin kan ṭum ko. Dathle kan kan van ṭum i ka zoh tikah han a lung kha a mawng a mawl mok cu aw. Na kut chuah tuah ka ti kut ka ting ka tuahter. Thiang Thlarau ka pa na sunparnak lang ko seh ka ti tikah kan nu a ṭap thluahmah. Bawipa Pathian thincar zawtnak a damter khotu Pathian kai lawm tuk e ti a ṭap i a ngam kho ti lo. A ngam hlan lo ka hngah peng ve te khan kan ṭi. Silo. A caan ah cun innchungkhur karah thinlung i zawtnak Thlarau zawtnak a tlun tik zongah hin Bawipa kawl hlei kan hmang lo cu. Rawlul te hna kan hmang lo cu. Kan thluak lawng hi kan chuah chin lengmang Bawipa thinhang chin lengmang cu. Na nupi hi sual na phawt, na va hi na va phawt, na fa na va phawt a si lo. Bawipa nih duhmi cu hi innchungkhar kar hi an zia chin hna seh, Pathian hmai khubil hna seh ti khi si cu. Damter khotu Pathian sinak hi langhter duh i khi zeitindah thil a tuah tawn. Cucaah Matthai ngan hlei nga mi 22 kan zoh si ahcun Kanaan minu kha David nih khan Jesuh sinah ra i David fapa ka zaangfah tuah ka fanu cu khuavang nih a luh i awlokchong in um tiah fak pin a au ti. Cu tikah cun Jesuh zultu hna nih khan Hi nu hi kalter a kan au hnawh lengmang lai ti khi si. Jesuh nih a holh lo. Asinain a hnu a van leh ṭhanmi cu zeitluk in dah Kanaan minu nih hin a fa a tlumi ca damnak ding caah hin a ka bochan, a ka zumh timi a ṭhiat ve. Kei cu Israel mi hna a tlaumi hna ca lawng ah thlah ka si. Nannih Kanaan mi hna caah ka si lo ti ka si. Asihmanhsehlaw a lung a dong maw lung dang lo. David fa ka zaangfah tuah ti a khup ai bil chinchin ti hmai ah. Jesuh nih a thinlung a ṭhiat ṭhan. Ngakchia rawl cu lak riangmang uico pek phung si lo ti. Phundang in nan hrinmi nan fale khi rawl thaw te na tuahpiakmi lak uico pek phung si lo ti. Fak pin a hneksak ti. Bawipa nih hin mu hika ṭhumi hna hi zeitluk in dah hika ṭhumi hna nih dah a ka tlaihchan bik. Ahodah thluachuah co bik a duh? Hodah thluachuah phurtu nu pa si duh bik ti an thei dih ko hna cu. Cu tikah cun minu nih cun na so maw a so lo. David fapa ka zaangfah tuah. Bawi nih rawl an eimi uico rawl bawi cabuai cung in a tlami ṭilṭawt cu uico zong nih ei ve ko ee. Cucaah cun ka fanu duh damnak ca ding ah hin uico dirhmun pakhat bantukin ka cohlang ve tuah tiah a nawl ti. Ai dawh taktak. Cu nih a langhtermi cu sal sinak toidornak langhter. Nan fanu nan fapa hna thlarau in dam i thinlung in dam i mu nu le pa thinnemtu taktak Pathian sunparnak caan si khawhnak ding ah hin nu le pa thinlung kuai Pathian sin ah thlacam hau cu. Nan fale ca thla nan cammi tlawm tuk maw? An taksa ca an thlarau ca. Thiang thlarau an co khawhnak ding ah fak pin rawl nan piak hna maw? College sala oh si ko. High school an graduate hla le na fale an pian thar lo ahcun khi pin cun na na beisei ti duh hlah. An piang thar ko lai lo. High school an graduate hla na pian thar ter hna Bawipa na auh peng a si ahcun college in kai tikah mi piang thar hmaan bak an si ahcun sualnak an tuah zong Bawipa nih auh ṭhan hna lai an lut thli lai lo. American ram cu nan theih bantukin nu le va sualnak siangah ṭha tein cawnpiak hna ṭihnung tuk. Zawng in minung kan chuak ti si cu. Zawng cu nih dah ser Pathian nih ser. Kha cu chim ahcun tam tuk um ko seh. Kha dang kan vun kal ta rih lai. Cucaah cun cucaah hmailei ah fong u sih law Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnulei ah kaltak u sih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fuh u sih. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in i domh ṭhan lengmang ti hlah u sih. Cun Pathian zum zong kha a hram in i thawk ṭhan lengmang ti hlah sih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal nunnak kong te hna hi a hram ah i hel ṭhan lengmang ti hlah u sih tiah Hebrew a ngan paruk a me pakhat in pahnih ah kan hmuh. Atu ah Khrihfa hi cancan kan si kan ti cang i khamhnak a tla maw tla lo ti te hna i el peng. One Jesuh min in tipil in le Pa le Fa le Thiang Thlarau tipil in ti kong hna buai peng mu. Khual kan tlawnnak ah khamhnak tla maw tla lo siapa an kan hal, kum thong ram an kan hal, tipil innak kong te an kan hal cu. Kei nih ka timi hi bantuk a buai hlah u. Satan dehnak si ka ti cu. Kan hlan i vawlei cung minthang kan pale vialte an i el lengmang i khamhnak a tlau timi nih sung an duh lo. A tlau lo timi nih sung an duh lo. One Jesuh min tipil in le Pa le Fa le Thiang Thlarau min i tipil in zong an buai lengmang ho man sung an duh lo cu. Satan nih a nawn dok ko hna cu. Nai zong ah bia an i el hna i Saya Roluk kha kan naupa pakhat nih bia elnak a challenge kha mu. Sia Roluk nih thah ding kha aw. UPC vialte Baptist an lut hlei lo. An thinhang sawh. Baptist Pa Fa Thiang Thlarau tipil in mi na si zongah Thiang Thlarau na co lo hi na tlak thotho la. One net i tipil in mi si zongah khan pianthar lo cun tlak thotho si ko la. Zei bantuk kan si hmanh ah kan pianthar van kai vir ko la su. Satan dihnak si ee. Kei nih ka timi cu hi bantuk kong ah buai hlah u. Atu lio i thlacam na huam lo hi tuak deuh. Bible carel na huam lo. Nupi le ca zong zohchun awk tlak na si lo. Va le ca zong zohchun awk. Atu lio na sining te buai rih. Vancung pennak na pem ahcun thi zong nai manh lai, vawlei zong na tei lai, kum thong ram na buai ti lai lo, thiang lor zong na buai ti lai lo, pennak ram ah a tling dih cang. I ready dih cu. Ngaihthiam nun na nei cang lai. Toidor nun a nuam tuk cang lai cu. Atu kan mah pawl nih kan phak cang cu kha. A ngaingai ti ahcun ku le ka nau hna, nannih sin ahcun thlarau ngeimi hna sin i bia ka chim bantuk cun ka chim kho lo. Hi vawleicung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi hna bantuk lawngin ka chim khawh. Nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih. Rawl hak pek nan cu rih lo caah rawl hak kan pe rih hna lai lo. Kan pe rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo ti. Korin kuat khat a ngan pathum me pakhat ah cu bantuk cu mi zeidah an si pathumnak zawn ah khan hi vawleicung mi bantuk in pei nan um ko rih cu ti kan zum kan piangthar nan ti ko nain nan piangthar ko nain hi vawleicung mi bantuk nan um rih pakhat le pakhat nan i hnah chuah lengmang tikah hin ti Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin hi vawleicung mi nan si le hi vawleicung ningin nan nunning kha a lang ko lo maw ti. A piangthar ṭung i ngaihthiamnak nun nei rih lomi, toidor nun a nei lomi, Keimah tinak khat pengmi hnahchuah a nei pengmi hna kha vulei mi bantuk nan si rih ee. Thiang Thlarau a thianghlim tukmi hnawm a rem lomi mu. Kannih pawl hi vancung pennak kan pemh cang caah motor hnawm zong kan rem lo, thil hnawm zong kan rem lo, thilung hnawm zong kan rem lo, mihuat zong kan celh lo. Mihuat pakhat thinlung damlonak kan neih tikah hin kan chung a fak tuk. Mah ka kan chuahter hlan lo kha rawl kan ul kan hlonh dih. Australia ka kal tikah Falam mirum pa Pek Thang a fanu i a fapa nih khan Pek Thang fanu i a fapa nih khan rawl a ka kawh. Pek Thang fanu nih rawl a ka kawh i a fapa nih rak ka don. A rak ka don tikah a motor a ṭhing ngai te. A ṭhing ngai nain a thian khawh ning khuruah si. A chung i kelamnak te hna kha thar a phah. A ṭeih dih cun a rim kha a ṭhami kha a tuah. Ka van hon cu a thian khawh ning mak ko. Ah, ka nau ka ti mah cu lianpi cu na motor cu keimah nih ka uar taktak ee bantuk bak hi ka si ve kei zong ka motor hnawm ka rem bak lo ka ti. Ka nupi hnawm zong ka rem lo. Zeiruangah hnawm kan thiang thlarau a thiang tuk. Kan nih zong kan thiang ve hau ti kha kalpi mi ka si. Mah tikah cun cu pa nih timi siapa ti. Thawngṭha bia na chimmi ka rak ngei tuk cang i vancung pennak pemmi cu thinlung hnawm zong kan celh lo, mi huat nun zong kan celh lo. Nupi le ngaihchiatter zong kan duh lo. Kanmah thian bak kan duh, motor zong hnawm kan duh lo timi kha na chimmi ka rak theih. Nai cit dingmi motor cu ni hnih chung bak ka thianh ve ti. Oh, Jesuh min thluachuahnak kan pek ka ti bak ve. Noling nupi ukip kha Australia cun inn zarkhat cawnpiaknak kan ngei. Uling cu nan theih bantukin mirum si le ke zei kan ti lai fel lomi si nan theih ko. Eh Hakha nan mah cu nan theih ko la. Mah tikah khan amah ukip nih a ka sawm hnawh chan cu kei cu thlacam nun ka nei cang kan ukip cu piang thar bak thlacam nun neimi si aw. Asinain zarkhat chung vancung pennak thawngṭha ka chim tikah a ṭap cang. Eh, pa chung ka nau. Na thlarau ram a thuk tuk i kei cu ka phan kho lo. Ka van ah kan thla ka cam deuh, ka fale ca thlacam pengmi ka si, a za ngai ka rak ruah ee. Ngaihthiam nun ka nei lo ti. Ka nun hi ka van i zohchun awk tlak rih lo ti cu. Ka fale ca thluachuah phurtu ding kai tlak rih lo ti. A ṭap thluahmah. Ka fale ka vale ca kaan sawm rua ka ti, keimah ca kaan sawm ee. Ṭap thluahmah. Cu kip nih cun anmah khua in Melbourne ah ka va zuang i Melbourne in amah anmah khua kan rat i anmah in America ra ding ka si tikah an motor kha chun i tlak thenh ciammam. A fale nih ka nu zirong dah mah tluk tuk cu motor cu na thenh na ba tuk cang ngol cang ti tikah na pa chum a tlung la si kho lo. Ani cu vancung pennak pemmi si motor hnawmmi ti duh lo ti. Kei zong kha ka motor khi hnawmh ka rem lo. Keimah hnawmh zong ka rem lo. Australia khan tami nu le pa an ti hna le Kawlram ṭhangmi an si le ti. Ah, Bawipa nih thluachuah pekmi hna an si. Australia ram ka kal tikah an ka dawt tuk i rawl hawn an ka kawh, laksawng te hna an ka ṭhenh tikah ruah lo pi Indian ah ṭhitum puai um i an rak tlung. Mah cu ka thei lo. Kanmah Khrihfabu crusade ka tuah i zarhkhat ka tuah a dongh ni zarhpini zing ah kan nu he dawr ah chikat te kan kal i mah dawr ah cun raw einak dawr si kan i tong. Ala ka mang bantuk zeitindah nan rat ning si ka theih lo ka ti tikah cun DC hmu lo cu a si kho lo kan ti kan rak ra ti si. A si ahcun tuchun cu keimah crusade ka tuah a dongh ni si nan i pum lai mu e an ti. An i pum i an i pum lio zongah khan hi mah hi Australia ram ah ka daw bik min si tiah hmehsetnak zong ka tuah piak hna. An i lawm ngai te. An i kawl lei ṭhangmi kan timi cu zei kan ti lai upat zong an thiam ngai cu. Ka motor an van i cit tikah cun kha a thian khawh ning ka hmuh cang an nu nih. Ka fale zoh hna kan nih nupa fale kan zoh tikah oh a ka timi cu nang hi siapa ti a pio tama a chim lawng na si lo a tuah tu na si e kai lawm tuk. Ka langhter duhmi cu kan chimmi kanmah nih kan tuahmi sil ṭha. Thlacamnak kong a chimtu kan si cun thlacam nun nei bakmi si kan hau lai. Mi ngaihthiamnak nun kong kan chim si ahcun ngaihthiamnak nun neimi si kan hau lai cu mu. Thianhlimnak kong kan chim si ahcun ka bantuk ṭhiam mu. Oi ka cu thla ka cam i Bawipa ka motor hi dasi heu tuk ca susi tama ka rak si lio thong sawm nga le thong ruk man ka rak cawk i kum hlei li khoi ka fapa Ephraim kum hlei nga cang i kum hlei sari hrawng ka mongh cang atu hi ka neih peng ko a rawk kho lo Bawipa nih ka zaangfah le mu a ṭha bakmi Toyota Sequoia timi ka cawk le mah kha ka motor te hna kha a um tikah khan dasi heu tuk tikah DC cu ka vah tuk tikah khan Bawipa ka halmi cu motor chiami ka hal hawi dang cu a ṭhami hal men hnga mu kei kha ka thiam lo bia zong si kho men Bawipa 98 Coro Toyota Corolla rak ka pe tiah ka hal 98 he tar khawh ding mu A ruang cu kan nu nih ka motor fa mi ai mong a lian mi til ta siau tuk tikah khan ka mong duh ti lo. Kan inn papa nih khan a a rian kha ai ṭhial duh caah khan motor kha Corolla 98 te kha rak neih a rang mi si. A ke a thlen, alignment a tuah, rotation a tuah, brake pad te a thlen dih, oil check hna tuah dih. A ruang cu a rian kha inn pawng simi kha lam hla pi ṭuan i lahkhah tampi kha hmuh ding si cang. Ai tuak, ai tuak, ai tuak i ah ti. Mah hnu cun motor Tacoma nan ti ma mah kha zero malin bak kha a vai lak dih ai dawr ah. Ai na ka va leng i ko ha siapa ka motor lak ko hme ka ti cu 98 Corolla ti cu. Kai lak cio mi ka hei dawt khawh ning a engine chung zong ka kau dih. Ai khu mi tang khi ka no dih engine wal in. A ke zong si ka thu dih a chung ka thenh dih kan nu nih timi cu zeiruang dah na motor cu tluk na thenh e ti cu. Bawipa nih a ka hlenmi te hi Bawipa duh ning tein ka zohkhenh lai. Thiang tein ka tuah lai. Fel tein ka zohkhenh lai e. Nangmah zong hi Bawipa nih a ka pekmi ka nupi na si, fel tein kan zohkhenh na thei ko lo maw ka ti ve. Ka thei e. Chim duhmi cu Bawipa nih aan hlat motor zohkhenh na fel lo tuk ahcun Bawipa nih zoh lai su. Motor ka hlanhmi mu ka pekmi a nun chung i ka hlanhmi te hi a fel lo tuk an ti cang lai cu. Nupi zohkhenh ding an pek, nupi zohkhenh fel lo tukmi na si na cei ti lai cu. Kan cawn ṭhan ti lai kha. Mah cutin vancung pennak pemi hna hi kan pem tikah caan dong zong kan i ready i hell hi voi zong hi tam hmanh selaw kan ca ṭhu lo kan tla bal lo cu aw. Hell tlak a ṭih tuk ding hi nan tlak ti lai cu. Hell tlak ṭih lomi zeidah um zom lo zong ai sain ti lo hin cu kan tla bal lo hi cu. Thi ṭih tukmi hi hell tlak ṭihmi nan mi hi hell ah nan tla mi lai u nan khamnak ṭha tin zoh ṭhan u. Kan naunu ca hoi kan timi cu ka u chu hell kong a chim tuk hlah ka thin phang tuk ti cu. Ah hell na tla bak lai ka ti a thin phan ko ni hi. Khamnak kong cawnpiak hau ma zong kha mu. Hell timi cu zum lo tu hna tlaknak kanmah cu kan tla la lo cu ka mi nan tla bal lo cu. Ka van pial ta ka ngaithiam u law. Mathai ngan 25 khan na zoh si ahcun pakhatnak kan zoh si vancung pennak cu hi bantuk hi a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi tlangval pa don awkah khan an mei-inn cio kha an i thaw i an hngak ko ti. Mo pathiang a ratnak ding ah hin nu pahra an hngah te. Panga hna ka zeiruang dah an hruh. Zinan cu an rak nei cio ko nain mah ka khamnak kong si lo pennak kong si cu. Zeiruang ah dah panga he an hruh ti si ahcun sualnak an tuah tikah Bawipa nawl ṭhan an thei lo. Sualnak palhnak kan tuah tikah thlacamnak in zinan rawn ṭhan hau cu aw. Bible carelnak in zinan rawn ṭhan. Kha bantuk an thei lo caah an daithlang a rau ko rih lai ti an um caah takhan an um peng tikah cun an rawl pi ah khan monu pahra monu mo pathian ka rak ra cang. Panga hna fimi tu kha cu sualnak an tuah Bawipa nawl ṭhan. Rawl an ul ṭhan an zinan khat tein rawn peng. Mi ngaihthiam nun an nei lo tik ngaihthiam nun an cawng toidor nun an cawng Bawipa rawl ngaih an tuah peng tikah cun an thianghlim a ti. Mopa rat tikah cun a caan rauh tikah panga hna kha cu rawl danghnak innkhan chung an lut. Panga hna tu kha cu Bawipa nih zeiti kaan hngal bal hna lo sualnak tuahtu hna va kir ko ti hna cu si lo maw? Pennak ram kong a si. Zeṭhat lo tuk bu mi huat nun nei bu pin pennak ram na lut kho lai lo. Rawl danghnak mithiang mi hna lawng an luhnak hmun vawlei cungah hin nang na lut kho lai lo. Exodus a ngan 12 a me 43 ah cun Bawipa nih Moses le Aaron cu a thawh hna i Lanhtak puai tuah ning cu hi bantukin a si lai. Ramdang mi ahohmanh nih an ei lai lo. Asinain nan cawkmi hna sal nih cun an cuarpar an i tan hnu an ei lai ti. Chim duhmi cu Lanhtak puai an rak tuah ah khan innka tung le innka ba thisen nan nalh lai timi thisen nalhnak dingah tu mawme he an thahmi kha sa kha tam tuk caah Israel phun thiang nih cun an ei ko. Asinain sal a simi hna le miphun dang nih khan cun an cuarpar an i tan hnu lawng an ei lai ti cu. Zeidah ka chim duh? A piang tharmi kip nih thluachuah hmuh si lo. Cuarpar tan nih a langhtermi cu thianhlim nun. Nan thianhlim lonak vialte i then dih cicek u law vawlei cungah hin taksa thinlung thlarau nan dam lai. Pathian nih a thlarau lam an hruai hna lai. Nun a thianghlim mi hna thluachuah nan co lai. Asinain nun a thianghlim lomi hna ta kha nan mu nun thiang lomi thlim lomi nan co ve lai cu. Ka chim cang kha. Toidor nun a neimi hna nih co ding thluachuah pi khi toidor lomi nih nan co kho lai lo. Ngaihthiam nun a neimi hna nih an co dingmi pi khi ngaihthiam nun a nei lomi nih an ta si ve lo cu aw. Nan an cuarpar nih tan hnu lawng ei lai e tiah ti. Hika na chim ṭhanmi cu Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai mikip nih an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai ti. Biathlam a ngan 22 le a mi 12 ah ka ra zau lai mikip nih nan tuah ning cio misual mi nan sual ning i dantat dingah miding mi thluachuah pek dingah ka ra lai ka lak nan laksawng cio ka rak i put lai. Kei cu Alpha le Omega ka si a hramthok bik le a hmanung bik ka si. A donghnak ka si tiah ti. An puan kha thiang tein a sui. Nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi chung luh khawhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si ti. Ka uar tukmi cu an puan kha thiang tein a sumi ti si. Na thinlung a thiang lomi, na lungput a ṭha lomi vialte i su dih. Na chung le leng thenh dih ti kha si cu. Kha bantuk hna kha cu khuapi lung chung i luh khawhnak nawl nan nei lai. Vawlei ah mi tampi nih co khawh lomi thluachuah cotu nan si lai. Vancung rim ah khan ka bantuk nan si te lai. Sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le eihthiammi hna le hurdu cuaimi hna le lainawmi hna kha nan i tel lai lo, kan i tel lai lo. Bia in siseh, tuahnak in siseh, lih a chimmi hna kha cu palhnak tuahmi hna kha cu khuapi leng mui lakah an um lai ee tiah a ti. A piangtharmi nan si zongah nun thianghlim lo tukmi tuahnak in chimnak in nunnak in a palh pengmi zumtu nan si ahcun vawlei cungah hin hawi dang tlang cungah tlakmi khua bantukin thluachuah ram i kan um lio ah Khrih sunparnak a lamkip i kan langhter lio ah vawlei hi nan ca harsatnak ram a si lai. Duhtling kho lomi innchungkhar kha nan si lai. Tuchun ah capo biatak in kan i ceih bantuk nan Khrihfabu ah hin mu Thiang Thlarau a cawlcangh lo ahcun sualnak nan tuah zong ah hin mu zeitin ti lai Bawipa cawl lai lo cu. Mi piangthar taktak nan si ahcun nan Khrihfabu ah hin chim nan ngei lo cun an cawnpiak lengmang hna lai. Nan mi tlawm tuk cici dah cun balo si lai hi mu biatak tein thla rak cam u. Nan Khrihfabu hi thla tampi nan cam hau. Mah kha ka hmuh bakmi si mu. Cucaah khuapi leng ah a ummi zumtu vawlei hi harsatnak ram ummi si loin vawlei nuam tein a hmangmi kan si khawhnak ding ah hin tampi nun cawn a hau. Keimah cu keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sin i hi bia thanh awkah ka vancungmi kha ka run thlah. Kei cu David tefa ka si, kei cu Daniel arfi ka ceu ka si ee, tiah a ti. Keimah David fapa Jesuh nih hin ka vancungmi ka van thlah. Vawlei cungah tuahnak in a palh pengmi, chimnak in a palh pengmi hna kha cu khuapi leng mui lakah nan um lai, tiah a ti. Farasi mi mitcaw hna, nan hrai chung i ummi thil cu thenh hmasa u law, cucun pei a lenglei zong cu a thian lai cu, tiah a ti. Matthai ngan 23 he 26 ah. Farasi mi hna, nan hrai i a chunglei thiang tein ṭawl u, cun pei a lenglei zong cu thian ve lai cu. Phungbia cawnpiaktu sa hna le Farasi mi hna, nan ca ngaihchia va si dah! Midepde hna, sirang thuhmi bantuk nan si. Nan lenglei cu aa dawh ko, sihmanhsehlaw a chung cu mithi ruh le a thumi nih khat ti cu. Minung hi khamhnak kan co ko nain pulpit cung a bia ṭha vialte kan lim ko nain mi huat nun nan nei, keimah ti nun nan nei, nan nun a thianhlim lo tikah khan nan lenglei cu sirang thlan thumi bantuk i thlan cu sirang kan thuh ai dawh tuk, nan a chung a thumi um e ti. Nanmah hi bantuk nan si ve. Mi piangthar lungput ṭhalo tukmi, ngeihthiam nun nei lomi mu lai lei ah khan capo ka chim pah tawnmi cu tin cu. Hetchet tiah nan lam nain inn nan van lawi tikah vokpi maw meheh nih nan dum vialte a rak ei dih tikah thlalang awng bak in na hmuh cang i meheh holh zong a thei lomi vokpi holh zong thei lomi kha vok baw vok ke a ei le lei ah khan bia ṭhalo vialte na chim nangmah sinah khan chiatsernak kim dih ṭhan cu. Inn neitu kha anmah nih an phoih le an thlai ti bang khan taza khi la inn lam an va fan dih hna cu. Thluachuah hmuh duh ahcun ee vok nih zeidah theih? Meheh nih zeidah theih ti mu? Thluachuah ham duh ahcun inn neitu kha thinhang lo te khan nan vok nih kan mu kan dum ei mi nih kan dum ei e nan mu rak hreng neu kha ti hei ti ding si ko cu a cheu cu kan pemh hoi lo ca pakhat nih tangka an in cawi hna tikah zaangfahnak in nan coih hna chamṭha na zat tikah an in hal hna tikah khan an sifah ve ca an rak nei ti lo or amah kha zei bantuk si zong kan thei lo mu an cham khawh lo tikah nangmah pa hi e na neih lio lio kan coih atu cham ca na ka cham duh lo mirok hrawl na ti bet lo vialte na va hlin dih cu na coih hlei ah thluachuah vialte na sung dih a umtu ning ah cun Bible ning ah cun vancung pennak thumi ro thil timi dia ka chim ti lai i aw tangka nan nei lo a si tak e nan tlamtlin tikah na kan pek ti lai mu a timi na kha Bawipa nih thluachuah pek hna cu atu nan mah bantuk tangka nei ning la thong ko hra ka cawi na sel ka pek hna la an ka cham ti lo zong zei poi lo ti ruangah khi ka phen te kan thluachuah lian kan tung mi cu ka kha mi tampi cu kan thei lo le ai thup mi a si caan hmu kho lo vancung pennak cu lo chung i thuhmi ro thil bantuk a si ai thup mi ca mi piangthar tampi nan hmu kho lo kan cawn te lai YouTube ah ka chim in ngai le ngai lo ka thei lo mu kha Bawipa kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cu na din i salah na thian i na din ahcun ti Pathian Pathian kan ti ni fatin zarh eh zarh fatin te biakinn kan phan thla kan cam kan ti tikah lianngan bik Pathian kan kawl tikah hin dingfel tiang thianghlim tiang thinlung thiang tuah thiang dinnak phan tiang in Bawipa na kawl ahcun na caah ai hlau hrimhrim lai i ti a thu sawh lai lo ai a dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai ti Bawipa Pathian nan kawl dan in chungkhar kha nan nunnak kan nunnak cio ah hin ding tiang Bawipa bochan nun nei tiang thianghlim tiang na kawl ahcun Pathian a sinak na inn chungkhar kha nangmah cungah a lang hrimhrim lai thu sawh lai lo mi piangthar tampi kan cung ai lang lonak cu kan thurhnawm tuk fi kan nung tuk vanram cu kan kai ko lai nain vawlei ah hin kanmah ruang mi nih pianthar an ṭih cu DC khua pakhat nu nih timi sia chum ti hoi ti cu kei cu pianthar ka duh lo te ni cu piangthar ve lo le mu zei ruangah ti le ani khi a piangthar bak thong ra chim mi si nan kan um ti le a zia ka thei dih ti mah ruangah cun pianthar a sullam ka thei kho lo ti kha bantuk mi piangthar ruangah khan mi nih pianthar an ti bak cu pastor pa pakhat nih lala dah zeitin dah ka ti ti a si ahcun mu siat chum bia kan hal lai ti ani ani khi an ni ruangah khin ning ani zan pumi kan sang am ti lo ti cu zei ruangah ka ti le America na rian tuannak ram a si ning ani zan kan i pumh tikah ani khi van dir le Pathian nih a ka chim a ti le a chim le dong kho bak lo ti sau tuk ti cu a van thut bak ani khi hong dir ve le a chim le sau tuk ti cu innchung khar le Khrihfabu vial ah an piantharnak hi pakhat man kan hmu kho lo te. Amah ruangah cun kan sang pawl nih hin pum an huam ti lo i ning ani zan pum ai rawk le um ti lo te. Mah kha an piangthar lo tinak si lo cu. Caan hman an thiam lo. Caan an hman tikah mi piak phun in mu. Tete khan pa khan Pathian sunparnak ah tuah loin anmah sunparnak an tuah. Kei nih ka timi cu kan i tong te lai i ka cawnpiak hna lai in ṭha te ko lai. Ai lawm tuk. Zei Pathian duhnak kan thei lo tu tiang kan i tong kho lo mu. Mah ca kan pian thalawng a za maw? No a za lo te. Jesuh cu mi thinlung a hmu thiammi a si. Caan hman thiammi a si. A fim tuk. Norway ram ah pakhat pa nih bia ka hal le a fim bak ve a biahalmi kha Pathian nih a ka bawmh lo cun leh khawh ding si lai lo. Sazapa Thiang Thlarau fim tuk ee na ti tikah han ziah mi piangthar pawl hei tin molh ak ti ko. Ziah tin thin tawi a ti le a a biahalmi cu good question bak si ve cu aw. Pathian nih a kan umpi lo cun kan let kho hna lai lo cu. Kei nih ka timi si ting ka ti. Na thluak zong na tuak pah haumi cu ka ti. Vancung khin ruahpi a surmi a thiang tuk nain ti thiang eh lung cung i tlak zong a thiang hnawm lak vulei lak a tlak cu a hnawm ko lo maw ti le aw ti Pathian nih minung a kan san ngai lo lo caah mifim mi cung a tlak ahcun a fim khun lai i a fim lomi cung a tlak ahcun a fim ning ai dang lai hnawmi tlak cun mu a hnawm pa ve ko lai a tuak le ah a si tak ti ti ve New York pawng ah papa nih biak al ṭhan le cawnnak sang bak master boi lami si le vulei lei ah siapa biak an han lai ti rak ka leng ka umnak kha upa inn a si Hi ka ka upa zong siseh, evangelist dang le pastor zong ka hal lengmang hna i tuah ti hlah an ka ti ti cu. Community hruainak ah Falam, Tidim, Kawl, Lai, eh, miphun kip ah khan anih kha president si, a hruaitu si. Mah hi kum hnih ka ṭuan cang i i ngol an ka ti lengmang lai zeitin na ruah ti cu rak ṭuan ka ti. Ziah a ti le. Community hruai timi hi a biapi tuk. Asinain a piangtharmi Bawipa a ṭihmi nih hong kan hruai law ṭha ka ti. A tuak le ah a si tak ee. Vawlei lei hruainak a si zongah mi pianthar hau ti ti le hau ee. Fel hau ti hau bak. Ai lawm tuk mu. Kei zong ka piangthar e siapa ti. Cia cun fel tein ka ṭuan cang la. Chin Myo nih tuahnak zongah mi piangthar nih rak kan hruai le ṭha ka ti. CNF zongah piangthar mi nih kan hruai le ṭha ka ti cu. Maman timi khua khan CYO an pa an president pa team cu Zophei si le pianthar hua tak mi si le Hallelujah lam zong hua tak mi si. Saza zakian le tiluk cawnpiaknak khan a piangthar. Ka va kal lol tik alam ciammam. Oh kai ti ko. Rawl hawn ah ka kawh cu. Ani ka CYO ah khan an president rak sen khua khan ka va kal tikah cun rawl ah ka i nupi rak nei i fate zong neih tikah khan thlacam piak a rak au. Sapa bia kan hal lai ti e ka ti. Atu hi ka piangthar cang i biatak tin ka piangthar thlarau he kai tong bak. Asinain mi nih na piangthar cang i CYO hi tuan ti hlah an ka ti le zeitin na ruah ti cu. Kei nih ka timi cu CYO president tuan hi mi piangthar lawng te si dih hna cu ṭha ka ti cu. Piangthar lomi nih nan ṭuan, zu nan ding pah, mu meeting nan tuah pah. Sirep kan pa le zong an rat tikah meeting a dih le cang kan zu ding ti thawng kan theih caah thlarau mi vialte kan ngaihchia dih. Kha bantuk ngah lo cu te. A piangthar bak mi mifel mi nih hin pei CYO zong hruai ding, community zong hruai ding, CNF hruainak lei zong ah hruai ding a si cu ka ti tikah ah van ṭhat a ti le fel tak in ka ṭuan lai ti ko cu. Cucaah Pathian lianngan bikmi kan kawlnak ah hin dingfel tiang thiang tein a kawlmi hna nan caah cun Bawipa nih ai hlau hrimhrim lai i nai tinhmi a dingmi kha Bawipa nih a tlinter lai tiah a ti. Kannih pawl kan i tinhmi hi a hnawmmi bal lo. Mi ngaihchiatter kan i tim hna lo. Mu sui in ngun in nan nei zong harmi kan nei lo. Kannih kan i lawmmi cu cuka cun zuding pai thleng timi kan i lawm tuk. Cuka cun pastor pa rawlul ciammam i timi cu kan i lawm tuk taktak. Ka khin thlan cam i an dam timi theih kan i lawm bik ko cu. Kha kan i tinhmi a dingmi zeidah a si tiah cun zuding pa thlen. Hell tla dingmi pa zungzal nunnak co. Innchungkhar khar a rawk tuk cangmi dam. Khrihfabu ai ning cang lo tukmi thlacam huam lomi Khrihfabu Pathian duhning si loin mah duh paoh Khrihfabu hruaimi khakha damter kha kan i tinhmi a ṭha tukmi si caah kan kalnak poah Bawipa nih a tuah zungzal ko cu. Kan i tinhmi a tlinter zungzal. Kan fale pianthar ter a herh, a pianthar ter hna. Thlarau co a herh, a coter hna cu. Cun naa thawknak cu hme hmanh selaw na donghnak lei cu a ngan lai tiah ti. Nan i thawknak lei hi atu ah hin Mirang holh ka thiam lo na ti ko lai, cue khai na ti ko lai nain na donghnak lei ah cun na fale chan ah cun milian ngan ah kaan ser lai. Na fale chan ah. Atu ah hin fel tein David siangpahrang cu Bawipa nih chawnh ciammam i David nangmah nih biakinn na ka sak piak lai ti. Asinain nang cu ralkap na si caah na kut ah thisen tam tuk ai ne in na kut in sak ka duh lo. Na fapa chan ah lim si te lai a ti tikah David a ṭhu sawh maw? No a ṭhu sawh lo. Zeidah tuah? A fapa Solomon ca thingthluan ṭha vialte dem a damh suingun chawva damh cu na fale kan fale thluachuah ram i pennak ram i mu American ram ah Pathian duh ning te nungmi si khawhnak dingah atu te hin kan nih nih hin Pathian duh te nu le pa nih nunpiak nunpiak kan hau vi cang. Khamhnak co tiang lawng ngah lo. Nannih cu saza man si awk nan si cang nain Pathian bia cawnpiaktu saza hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Rawl taktak kha ei nan cu cang sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo kha nan ding rih. Cawhnuk ṭheo a ding rihmi cu ngakchia an si rih ko. A hmaan le hmaan lo hngalhnak kong ah a hngal rih lomi an si. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa lawng nih khan an ei khawh. Annih cu chiatthleidannak khawhnak lungthin a ngei cangmi an si ti. Hebrew ngan 12 a me salah Hebrew ngan panga me 12 ah hika hin piantharnak kum hra simi nan um cang lai cu. Cu i mi nih cawnpiak pengmi si timi zong kha Vawlei si caah a um ve ko lai eh asinain piantharnak hna kum kua kum hra si cang hnu ahcun fale tal ṭha tein nuncan ziaza in a cawnpiak kho cangmi a bimi tein chungkhur khar tal ahcun saza ṭha si nan za cang. Atu cu cawnpiaktu nan herh peng mi cawnpiak khotu si ding cangmi kha Baibal carel nan thiam ko thlacam nan thiam ko nun cawn nan thiam ko Khrihfabu chung tal ahcun Pathian sunparnak langhter kha nan za cang nain mi nih cawnpiak peng nan hau ee. Cawhnuk theu ai ring ko mi cu ngakchia khi cawhnuk din bun it kho. Khi bantuk khin nan si ti. Puitling a simi hna cu mi ngeithiam nun an nei cang, toidor nun nei cang ti so. Rawl hak zong ei kho cang. Saza si nan cu cang nain atu cu nan fale hmanh nan cawnpiak kho hna lo ti bantuk si lai cu. Cucaah ka chim duhmi cu hi si rocotu ding kha ngakchia rocotu ding ngakchia si chung cu thil vialte ngeitu a si hmanh ah sal bantukin tuah a si ko ti tuah a si ti Galatia ngan pali hme pakhat ah sermon in ka chim lai kan fale hi chan te si ko lio ah khan rocotu an si zongah ro vialte pek phung si lo Zeitik ah dah roco pek roco pek ro pek an si te lai? Puitling an si tikah nu le pa nih pek an si cu. Khamhnak na co asinain vancung thluachuah vawlei thluachuah hi pek Pathian nih a kan duh ko nain zeiruang dah kan co khawh lo? Zumhnak le bawhte bantuk kan si peng rih. Ngaihthiam nun kan nei lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak kan thei lo, toidor nun kan nei lo, Bawipa nawl kan ngai lo caah Bawipa nih a kan zoh cu. Vawlei thluachuah hi ka thlet hnawh ahcun ai phorhlaw lai mi zei rel lo tin theih tuk cu. Asinain vancung pennak pemmi hna hi Pathian nih a zoh hna i a kan zoh a kan zoh thluachuah ka pek cang lai ai phorhlaw ti lai lo ti theimi hna cu a le pengmi thluachuah pek hna cu Pathian ca an neimi an sian dih an caan an sian dih Bawipa nih a zoh ve hna an i phorhlaw ti lai lo ti theih a pek peng ve hna a le peng tin hi rocotu an si ee tiah a ti. Cucaah thluachuah hmuh duhmi lawngte kan si caah thluachuah timi fawi te le kan hmuh khawh si lo. A ngai te te cun atu ah hin inn ṭha lo ṭha nan nei i Bawipa thluachuah nan ti ko nain cucu relnak pakhat cu si ko. Asinain Pathian thluachuah taktak timi tangkaan ram a si lo, inn ram a si lo. Thinlung thian te hna, mi ngeihthiam te hna cu a sang tuk. Inn in thlen khawh si lo. Fale pianthar te hna na, fa, na fanu na fapa thlarau hi van le vawlei nih caw kho lo. Cu hnu ah inn le lo in a ra tawn cu. Atu in nan hmuhmi hi thazaang man, ei lo it lo ti awk in nan kawlmi man, nanmah nakin zum lo tu an rum deuh cu. A cheu cu an credit an remh, tangka an khon, chera cheka zong an pe huha lo, thla zong an cam lo, a phung men in an um ko nain an credit nih van tlinh tangka an van neih tik inn an cawk tikah Pathian nih a kan pek an ti. Kei nih ka timi cu mah hi Pathian pekmi si tiah zakhat zakhat chim khawh si lo. Zeiruang ah tiah cun thazaang man it lo ei lo in pei Bible ca zong nan rel bal lo, thla zong nan cam bal lo, cheu lang thawhlawm hmanh nan thawh ṭung lo. Hinak nan thazaang man sawh si. Nan innpa chak thang zoh hna man u. Pathian an thei lo nan ti nan nan mah nak dum deuh cu. Pathian thluachuah taktak timi cu inn ka lei hlah maw luh lai tiah thlalang aw lei lut miphun si cu. Pathian sin rami thluachuah cu ngaihchiat ai tel chi lo ti cu. Kha siah cun caan sau kan van kal caah khan chikkhat te minute 15 hrawnghrang zunzunnak le vei kan van nei ta lai i atu ah kan van chimmi kha kha dah kan timi si. Kan chunglei, kan lenglei, kan nun vialte remh dih hau. Kan khuahmuh ning remh hau. Vancung pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan ton a hau. Thlacam a fawi maw? A fawi lo. Bible rel a fawi maw? A fawi lo. Mi ngaihthiam a fawi maw? A har tuk. Kha vialte kha tampi mu kha chung kar nan hlan hau. Vancung pennak cu mu khika hika khin a um nan ti kho lo nanmah chungah um e tiah kan ti si lo maw? Pennak ram chung luh khawhnak ding ah hin tampi nun cawn a hau. Thluak hman cawn a hau, hmurka hman cawn a hau, ngaihthiam nun cawn a hau. Na cawn pa thiang thlarau bawmh peng na hal peng lai, Bawipa nih an bawmh lai. Kha a si ahcun kan i din ta lai i kan zunzung hna selaw cun kan thok ṭhan hna lai mu. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Pathum tling deng i pathum le minute panga hrawng kan hman lai. Coca-Cola, Pepsi, cash um ve tu ve. Nan mit ku maw? A ku la ma kha an mit ku cun dir pa ko ka chok pau. Calo ah cun mit ku bu za lut kho ti lo. Oh, kan sa ta na si ma khan kan pi ka mu. Pathian bia ka chim tikah a kal kho lai. Kai din ka kal kho lo. Ka theih ko hi te mu ka theih ko. Na te hrim lai. A tla a tla a tlak a tlak dan ṭha hrim lai lo. Keimah zong thla ka rak cam ding. Cu kal ko lai na te kan kanmah hrim kha kanmah na chim bak kan Khrihfabu thla kan cam ko. Da Denmark ah khan sia sang nawl le ngun fang bu phung chim cu. Voi hnih ka chim ka chim kho ti lo. Ah zeitin dah nan si ma hei ti. An i phuang dih cio ah khan cu an rak zaw tuk cu. Nan nih kha cu zei si ka thei lo na kan ti kal ka har ngai. Bia ka chim deh ka har tuk kei ruang ka thei lo. Ruang ruang an fim Kan nih Khrihfabu khi mak ngai mi cu mi zei nih crusade tu poah khin a nung peng. Si tahchunhnak si hlei mang ti pawl khual dang ah khin ti revival ti hna um tuk lo cu. Kan Khrihfabu van hon cang ahcun eh amah zong a ṭap cang. Nan nih bu cu atu na chim kha si ni bu cu nan thei ko CDMC cu Lai evangelist tam bik an chuah si American cu Khrihfabu ah. Pastor te zong nih an chuak. Atu awng te pawl an chim Si si si. Pale hrim thla an cam tuk hin cu nubu thlacam caan te pale lawng te Pa lawng. Kannih cu nubu thlacam caan te. Atu an pa te ma lawng. Nu nu phu na pa Nu thu hmanh kan si lo chuak ti lo te na cu. ti cha. A poi. Pa nih nih bawmh cang hna lai. Kan ni cu kan kan Khoni zan pa pa chuak khong si lo ti ma? Ano ma lo i Chuak phung si lo ti cun ti lo na kan ni kan rian tuan dan kha se rian kha zarhtani kan op kho lo. Zarhtani ah thlacam Zarhtani op lo khan ai ti kho lo. Tam bik cem ka rak si. Pa nih thla nan cam lo cun Khrihfabu thawng kho lo. Innchungkhar zong ah hin kan cawn te lai. Nu hi zeitluk nan pian thar zong ah hin innchungkhar nan kan hruai tikah a thawng kho lo. Pa thlacam nun neimi nih hruai a thawng tuk. Mah cu practical in kei thei. Si. Cun kan i palh cu kan kal ning khi cu ruang cun zei kan ti kha hu siang an pul li me paruk ah khan mu ka mi na cun hngalhnak an bau kan rawk. A thor lo ma thor lo ma. Ka van rala kha te ka chiam pe lo. Phung thu ruan ding cun amah Dan vei te ka ta a um ko maka khoi ka hi lak la ka hi lak la. Chim hiam. Ding sun na a thor ma. Limon cu thor ding reng cu. Pangpia bantuk khi duh deuh mun ti ko kan ko sa. Nan put mi hi coffee zong coffee si. Ah, even man ron. A thawl cang tuk nan cawk cu amah a bu pawl lila kan thawng kha nan cawk ko lo. A har, aw har, duhtlin-lonak vawlei midang hna tluk in ṭhathnemnak santlaihnak ngei lo. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng milian na rel cawk lo. Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang ka sining ka ngai sertu dawtmi ka si Jesuh thawng lawngin santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Ka hngal, aw ka hngal, lenglei dawhnak hawi tluk lo. Siseh, Bawipa nih a muikeng in sermi ka si. Keinak in mifim an keinak in mifim an ṭhawng lian na rel cawk lo. Minung ta nakin kan nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu hin cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal, Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bikmi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang ka sining ka ngai. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Satan lennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bikmi ka si ko hngal ko. Siseh, Jesuh thawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawngin santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Ka sining ka ngai, Jesuh thawngin santlai lomi kan nunnak sullam a ngei. Lei sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu an min hlorhnak ca an hman. Lei Lei sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu. Pathian lawng an dawt hna. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pek. Lungsin an sin, vailam ah an thah. Aho khun ko ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tleichan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak. Vailamtahnak cu misual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak. Chim ding le puan ding dang ka ngei lo, aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tleichan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Luru tlang ah ningzah mualphonak a ing. Chiatsernak thing ah remnak thisen cu a luang. Misual kei ca taksa thinlung thlarau damnak. A nung ka Pathian cu bawi vial ah bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pek. Hling na thi nan thi, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko, ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak. Vailamtahnak cu misual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak. Chim ding le puan ding dang ka ngei lo, aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak. Vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa. Van 135. Oh, sorry, 435. Kha atu he kan siapa vun dir lai an hnu bik si cang kha tu hak chadon zong ah a kal i an um cang lai bangin ka zong si cang lai chun kan cawnnak caan khatnak a si. Kan siapa zong hi kan vun zoh tikah hin amah lei ah khan cun a pih natein thlaici vorhtu bianabia nih Jesuh nih chimmi kha si a tlaknak vawlei kha kan rak biapi taktak ve ti a si. Thlaici vorhtu nih cun a vorh lei Pathian bia kha a vorh lei a tlaknak kha a biapi taktakmi kan si. Ku. Korea pawl thlacam pawl Kalaymyo ah an kal i Kalaymyo an phan i thla an cam he kan cam kho bak lo an ti a bak. Nan i ong lo tuk i a pit tuk i kan cam kho bak lo ti an kiar bak ko ti. Khaman tuk hna kha kan si ve sual. Hama ka ti kan siapa he amah ngaih ma si hnga maw? Amah biachim ngaih ma si hnga maw ka ti ka zoh tik hin a bai pa mi lo hi kanmah deuh hi kan si rua. Zeitin dik kan si hnga? A kan chim lengmang bantuk cun thlacam zongah a zeilei paoh hin atu hi a voikhatnak si biatak tein kar kan hlan i kan nun hi khupthal kan i leh taktak lo cun hi kan zual chin zungzal lai hi. Atu a kan chimmi hi khattalei cun thlarau lei cun ka zoh tikin thlarau mit in ka zoh tin ka zaang a fak ka ti le khi a duhning bantuk a kal thiam lo a duhning bantukin a khan khi bia a tla kho lo zei ruang dik si ma kanmah hi kan si ko hi. Cucaah cun Jesuh zong nih a chim kha hika hin khuaruahhar a tampi Jesuh nih a tuah kho lo ai ti. Zei ruangah ti si cun an rak zumh lo tuk caah khan thil khuaruahhar a tampi tuah kho lo ai mizaw tlawmpal a damter hna ti kha Jesuh zong vawlei i a hlan len lio ah Baibal cu chung kan rel kha kha bantuk kha si. Pathian nih a kan thlahmi, Pathian nih a rak kan thlah hnawhmi hika hin a mi hman pakhat a salpa pakhat hi hi bantukin Pathian nih kan Khrihfabu ah a rak thlah tikah kannih zong hi kum khat vui khat kan tuah phung pei si cu ti menmen i kan kal ahcun hmai kum zong a chuak lai hi kan si ko lai. Cucaah cun a biapi taktakmi si hi biatak tein kanmah rualte he a kan chimh cang bantuk khan minung pakua hra hi biatak te kan khup thar le cun Khrihfabu hi biatak tein a khup le thal kan leh ko lai. Cucaah cun kanmah hi a chuakmi vial hi a biapi ngaimi kan si. A chuak lomi kha cu an va chuak lo i zeizong vialte lak ah khan a va si mer khan cu mu rianṭuan lak le vei lak ah a si caah khan biatak tein Bawipa sin thlacam le kar hlan deuh hi kan hau ko hi. A tolhmi zong hi hmailei kar kan hlan deuh kan hau ko ti kha a tawi tein thazaang pek bantuk kan duh ve hna i kan siapa kha amah lawng a chim lengmang ca khan tha kan sa ve le ka vun khawn ko lai kai mani khan thla phun khat tein kan sa lai i thla kan sak dih tikah khan kan siapa kha kan sawm ṭhan te lai maw? Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. Vancung ah kan tlun tikah ti si kaw a ṭha tak mi si diar bun ṭhuat tuan hai si law kan diar ko tuan hna lai zei khom sia maw? Dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa. A ceu a ṭha vancung khua ah. Kannih umnak caah rem. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak kan hmu lai. Jesuh kha hmu tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak phunkip kan hmu. Sihsehlaw lam a dongh tikah phannak phunkip a lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kha hmu tikah teinak hla fakpi kan sa. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte. Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuam na lungnak kan hmu lai. Jesuh kha hmuh tikah teinak la fakpi kan sang. Hmaiah chiah cia laksawng ṭha kha. Laksawng ṭha a rauh hlanah kan hmuh lai. Kan hmuh. Lungval in khak a hun tikah. Van inn chungah kan lut lai. Chungah kan lut lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in dawh na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kha hmuh tikah teinak la fakpi kan sa lai. Amen. Ṭha taktak si. Ni hlei nga caan kan lak ve. A ṭha tuk. Bawipa ṭha taktak he atu hi kan hramthawknak a nikhatnak te si. Thaizing zong hi kan fale siangkai um ti le lo caah khan tam deuh te kan chuah i zei bantuk si hmanh ah khan Bible kan i ken i a ṭialnak te khi buk te zong kan i ken hna i Bible cacang le vei tete zong kha a vun chimmi vialte zong kha kan i hngah hna i inn zong ah Bible ca kan rel ve hna i thazaang kan lak nakhnga ding ca kan cawnmi hi a sawsawh si lo nakhnga ding ca kha kanmah nun kha a biapi taktak mi si pumpak hi a biapi tuk. Kan siapa a chimmi a ṭha tuk, thla kan ngeihmi zong a ṭha tuk, kan sakmi zong a ṭha tuk ko lai. Kan i thlen lo cun san a tlai lo hrimmi si. Kan i thlen kha biapi takmi si. Cucaah cun atu zong a hnu bik kan siapa nih a vun kan chimnak caan a si ṭhan lai. Atu hi nauhsung hin cun kan i din cang hna lai. Zan ah zan ah khan cun cawnpiaknak si ti lo, sermon deuh kha si lai ca khan zan zong ah tam deuhpi kan chuah khawhnak ding ca kha vun i zuam ṭhan hna usih law atu zong hi kan siapa a vun dir ṭhan lai i Thiang Thlarau he hika hin phuangṭi ding in Jesuh min kan sawm lai. Pei bek bu tein lunglawm te kan sawm ṭhan hna sih. Hello. Pathian sinah thla ka cam ta lai mu. Thiang Thlarau ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Oh, hallelujah, Bawipa. Nangmah tel loin ka chim kho lo. Nangmah tel loin ka ṭhawng kho lo. Na fale zong a ngeih na bawmh hna lo ahcun an thinlung ah an pemh kho lai lo, an nunpi kho lai lo. Thiang Thlarau ka Pa, bawmtu Thiang Thlarau, na fale he a ngeih bawm hna law, na salpa kei zong a chim rak ka bawm ve. Zumtu tampi nih kan i har bikmi mi ngaihthiam nun hi atu ah ka nunnak ah cawnpiak ding a rat ṭhan caah innchungkhar kar ah ngaihthiamnak a um i Khrihfabu ngaihthiamnak a um i pumpak kan nunnak ah ngaihthiamnak um khawh nakhnga Thiang Thlarau a kan cawnpiaktu dingah nangmah kaan auh. Ka Pa, run kan zaangfah tuah. Hi Khrihfabu ah an co bal lomi thluachuahnak tlung ko seh. Kai lo. Kan program a caan a tawi te tang rihmi na kut chung kan chanh. Jesuh Khrih na min sin a thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kha siseh. Ngaihthiam nun timi hi van chim ṭhan ta ka duh ko. Zeiruangah ti a si ahcun Khrihfabu miphun peng le tlang nu le va kan nunnak ah hin ngaihthiamnak um hrim lo. Mah cah khan David siangpahrang nih a kan cawnpiakmi cu Cathiang ah kan hmuhmi cu David cu nan theih bantukin a tuahsernak a rak ṭhat lo caah Pathian nih dan a tat i a celh in a celh lo. Cucaah a fapa a hrinmi upa Absalom nih khan David cu a pa sadan thah ding in a dawi peng. Mah lio caan ah khan a fapa Absalom nih a ralkap ai bochan bikmi Simai nih khan David le a ralkap pawl cu khi bantuk ah an kal i Absalom le a ralkap pawl hi bantuk an kal ve. Vara le va chung in an i hauh cuahmah tikah Absalom i a ralkap pa nih khan David cu chiat a serh. Nangmah David Saul in chungkhur kha thisen chuahtu pa na thisen a thisen na chuah bantukin a thisen man cu na cung a tlung lai ee tiah a chiatserh lengmang. Bia ṭhalo in a ti fak pin a ti peng. Cu tikah David siangpahrang a ralkap ai bochan tukmi Abisai nih khan hi uico thicia nih hin zeicahdah ka siangpahrang i chiat a serh lengmang? Ka va kal lai i a lu ka tan lai, a hngawng ka tan lai ti. David nih a timi cu zeidah nang Zeruiah fapale hna zeidah nan i thlak? Pathian nih Simai khi va kal law David siangpahrang khi chiat va serh tiah fial selaw ahohmanh nih kan theih ṭung lo ti. Tuak hmanh. David nih a chimmi cu ai dawh tuk. Dai tein um ko. Keimah hmanh ka holh rih lo hi. Pathian nih Simai khi va kal law David siangpahrang khi chiat va serh tiah fial selaw kan theih lo caah dai tein um ko. Zeidah ka chim duh ti si ahcun ngaihthiam nun nan neihnak ca dingah nan nupi le hman khawh Pathian nih. Nan va le hman khawh, nan pastor hman khawh. Cu tikah nai rem nai rem i nangmah pai zei cu kha na ti ahcun camin puai na sung ka ti kha. Aw Pathian nih ngaihthiam nun ka neih rih lo caah ka dawt bikmi ka va hi ngaihthiam ding in a tuah hi ta ti kan thei hau cang ka ti kha. Nan cha chairman pa ngaihthiam nun na neih lo cun nan pastor kha hman khawh men a ca. Pastor nih khan nangmah hi cha chairman na si kan na si nan san na tlai lo van ti tikah khan aw a si tak pastor pa kai lawm tuk e tiah kai zuam lai mu ti ngaihthiam ding simi kha nangmah pastor zeidah na tuah hlei ti ve si ahcun thluachuah sung dih cang lai. Mah hi nan Khrihfabu ah hin a um um lo ka thei lo mu. Ngaihthiam nun nan nei maw? David nih timi cu keimah ka fapa Absalom hrimhrim man nih hin tha ding in a ka dawi tikah hin hi miphun hna Benjamin miphun nih zeitluk in dah thah an ka duh chinchin lai. Simai nih hin hitihin chiat a ka serh lengmang mi hi kei nih ka ngaihthiam lai i dawkaw. Pathian fapa kei nih thluachuah ka co lai i amah bia kaa chung i chuakmi hi Pathian nih a lucung a kirter ṭhan dih lai cu ti ko cu. A thuk tuk a thuk. Mah hi ka rel tikah khan eh pianthar lawng a zat ṭung lo timi ka pem Bawipa nih ka zaangfah. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak lai i Nihin i chiat a ka serhmi ruangah hin dantatnak in a hei lehrul ko hnga dah kaw tiah ti David. Khrihfabu lianlian Khrihfabu hme ah mi ngaihthiam nan um ti lo te. Jesuh vial nih vailamtah cu kan ngaihthiam cikcek. Kan i ngaithiam duh bak. Nanmah aan hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. Asi, thluachuahnak halpiak hna u. Chiatserhnak si loin. Roma ngan 12 hme 14 ah kan cawnpiak. Pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u. Lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha ngei u. Ka fim tiah ruat hlah u. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in lehrulh hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha ti an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte hi i rem awk kha nan i zuam khawh chung i zuam u. Phuhlam mang hlah u. Nan phuhlam mang hlah u. Ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti kha. Zumtu biapiangthar pawl an in sik an in den hna tikah dai ti um khawh zuam lo Bawipa sin thlacam ko. Bawipa nih phuhlam cu keimah rian a si nan ni nih sawhchi ve le nangmah pa ti va sawhchi kha nan rian si lo ti. Europe lei ah Sweden, German, Norway, Denmark ah khin an i ram fa tete an si le mu ka va kal thla hnih le ni hlei nga ka rau. Ka rak tlun tikah ka fanu hi hlasak thiammi si lo nain rawl ulh lengmang cah khan a hlasakmi khi a nung i mi nih khin hlasakmi khi an ngeih tawn ve. Pathian lei si lo vawlei lei khin puai an tuah i hlasak ding kha tampi an fial hna i duhmi paoh sak khawh a si. Ka fanu zong kha an sawm ve i a min an ai pe an pek ve i ṭha tein a cin dih piano khan an tuah piak a cin dih sak ding ai ready tuk. Ramlak ah khan puai lianpi an tuah cu. A nawngser ṭuanmi pa kha Laipa paza cawnnak sang Mirang holh zong thiam bakmi si. Amah kha mi piangtharmi a si ko nain keimah kha Pathian nih a ka hman tikah khan a ka hnahchuah zong a si kho atu ah David siangpahrang nih ti bantukin ngaihthiam nun ka neih khawhnak dingah Pathian nih a van hman zong kha a si. Mah tikah cun ka fanu kha hlasak a fial ti lo. Ka fanu nih le zeitik dah ka auh lai ready tein hngah peng. Ka nupi nih le zeitik dah ka fanu na auh lai ti hngah peng ve. Kei kha cu ka tuaktan tuk lo. Sak ding kha an tling tuk cang i ngakchia man kha atu le tu nolhter hna. A fial ciami kha fial lengmang nain ka fanu kha lung a sakter duh lo. Kha. Thil hme te lo ko nain ka nupi le ka fanu caah cun a fak tuk. Kan rak lawi tikah inn chung kan luh lai ka nupi nih timi cu ka celh bak lo ti si ko ṭap cang ka nupi kha. Ka fanu zong ṭap ve. Aw a si tak ka ti. Ka lau tuk. A si ahcun ka bia van ngai ta u, ka lei van hoih ta u ka ti, ka lei na hoih. Kei nih ka timi cu hi nan chimmi pa hi Lai pa paza si. Kan nih te hna kan tahchunh awk ṭha lo. Asinain a dongh tiang kan ngaihthiam lai. Mi sin zong nan chim ti lai lo, kei zong nih ka chim ve lai lo. A dongh tiang kan ngaihthiam lai. Kha Bible ka lak i ka van cawnpiak hna tikah an thin a dam. A dih donghnak tiang ngaihthiam ko Bawipa nih a kan fialmi si. Cucu ngaihthiam tling timi si. A tan tim tiang ti si lo. Ka ngaihthiam ti ṭung i mi sin i va phuan le va chim le mi ṭhalo va ti zong ka si lo. Dai tein kan ngaihthiam. Kan celh lo bu tein kan in ko. Kei thawng chim ah ka kal lengmang ka rak lawi ṭhan tikah thlanga hnu ah ka rak tlung i ka rak tlung timi cu biakinn ah kan i tong ṭhan hna. Kan i ton tikah a timi cu ka hnar hi a chunglei in a thu ti. A rim hi ka nupi le ka fale man nih an theih i an celh lo ti ka si. Ka keng ah a bomi um, ka ṭang ah a bomi um i ka celh ti lo. Cucaah cun thlacam piak ka herh. Zeitik in dah ai thok ti si ahcun khaka i ramlak i puai kan rak tuah lio i a nawngser ka ṭuan ni khan ai thok ti ko. Kan nu kha a lau tuk. Kan nu nih thla na cam piak lai maw ti no ka cam lai lo. Ka thinlung a ra lo ti. A rak zaw a rak tuar peng. Ani nih cun ka tei cikcek hna tiah kan ruah tikah khan kan ngaihthiam tikah cun a cah ṭihnung tuk. Kan leh sual ahcun a van ṭha rih cu. Mi nih an in ti tikah na ngaihthiam hna cun a titu pa kha nan cah ṭihnung tuk. An in leh ahcun na van ṭha cu. Ruangah dantatnak kan luat lai cu. Kannih kha dantat hna seh ti si loin let lo te um i mithi bantuk ummi mithi cu fung tuk a thei lo. Kha bantuk khan mithi bantuk in um tak kha Bawipa nih kan fial caah training kan kai lio si kan ngaihthiam bak. Australia ka va kal tikah kan nu nih a ka chawnh. Ani kha atu sizung a phan cang. Doctor te nih an zoh i a thi pakhat hmanh um lo ti. Doctor te nih thi lang lin thlei ti cu hmanh. Nili ni ngam hnu ah sizung nan chuah tiah ti cu. Le ka hei chim duhnak cu an kan doh tikah ngaihthiam te kan um hna an ca ṭihnung tuk. Biaṭhalo kan nih pawl nih kan chim ahcun an ca ṭihnung tuk. Biaṭha kan chim ahcun an ca thluachuah lian tuk hoi. Hmur kong hi ka chim cang kha. Cucaah minung lei kam ah hin teitu Pathian lei kam ah si na duh ahcun minung hmai sung hau ee ka ti lengmang. Mah kha Jesuh nun a si cu. Jesuh cu vailamtah cungah kan thah khawh rua, thlan ah kan phum ruan ti cu thlan zong nih tei lo, Rom ralkap zong nih an tei lo, thihnak zong nih tei lo, vailamtah zong nih tei lo. Cu lo maw? Kanmah kan Pathian bantuk in Pathian dang um lo, Pathian fale hna. Cucaah miphun dang hna zong nih Khrihfa, Khrih cu a ṭha tuk, Bible ṭha tuk nain Khrihfa an ṭha lo an kan ti pengmi khi mu. Nun kan thiam lo tuk kha. Phuhlam mang hlah u. Ka nau le hna, Pathian nunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Pathian nih Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti kha. Cucaah na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chonh bantuk a si lai. Ti bantuk kan va tuah ti. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u ti i zuam hau lai ti cu. Ṭhatlonak tei ṭhatlonak in tei kha ṭhatlonak an in ti hna tikah ṭhatlonak lehrulh hna hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei zuam u ti cu. Hi bantukin Pathian rian ka ṭuan hlan ah sushi dawr tampi ka nei. E DC khua ah khin Walmart timi dawr lianpi ah khan sushi ka tuah ṭha ngai. Mah dawr kha zungcho lei ah California ka chawnh hna i AFC president a changtu pa ai theimi khi sa ka pek. Asinain Washington DC Maryland area hrawnghrang i AFC company vialte a tlaitu pa a lu bik motor zong an pekmi pa bawi bik hi Falam pa si. Falam si i anih kha Laimi a kan rem lo. Cun ai uah tuk mirang holh thiam paza ngai mifit ngai si. Mah dawr kha midang pek a duh hna i kei nih ka thei lo i zungcho nih an ka pekmi si tikah a rak ra ka sualnak a kawl tuk. Ka susi te hna kha ka lung a tling lo ti bu sarih bu riat te hna kha a hlonh zakhat man te hna hlonh. Ka lung a fak tuk a ruang cu tamin tatat a ka tuah hram bakmi ka si. Amah tluk in ka fim ve, ka theih ve ko, mirang holh belte cu a ka tei ko lai. Mah tikah cun ka ngaih a chia tuk i bia ka halmi cu hi ho ho nih dah mah hi dawr an pek ti a min ka chim Haji nih a ka pek ti tikah a holh ngam ti lo a ṭih tung. Ka sualnak a kawl peng ka celh bak lo. Keimah lawng si lo mi tampi a tuah cang hna, cungpi te pawl zong ka tuah hna. Ka lung a fa tuk tikah ka timi Bawipa Pathian hi tluk in a cungah sualnak pakhat hmanh ka tuah lo hi bantukin Pathian lei ka rak pem rih lo cu lio zong ahcun a sualnak pakhat hmanh ka tuah lo tikah ka ngaihthiam kho fawn lo ka celh lo ka thinlung a fak tuk ka cungah dawtnak a neih i zaangfahnak ngeih i ka ngaihthiam khawh nakhnga nangmah nih ka bawm tiah thla ka cam. Kan nu sinah bia ka rak chimmi te cu hi bantukin a fa fale ngaihchiatnak a tuah pengmi Bawipa nih a zoh sawh bal lai lo ka zum bak lo a ṭhuat te ko lai ka ti bak. Dr. Zan Hei Thang fapa ka si cu. Pathian dawtnak i thei lah ning law mi duh lo bak ka si le zeidak zeitin dak ka tuah hnga mu. Cu tikah cun keimah bantukin mi a tuah lengmang hna tikah Tidim pa kha dawr kha a pek i thong riat a hal kha Falam pa nih khan. Anih kanmah bantuk khan Lai Kawl Hakha Tlantlang lei a kan tuah bantuk khan Tidim pa zong ka tuah tim ve. Na rianṭuanmi ka lungtling lo. A va ti a va hro cer tikah khan na dawr kaan chuh ṭhan lai ti. Tikah Tidim nih khan le Lai leimi kanmah bantuk Hakha Thlantlang bantuk si lo caah hi pa hi hi dawr ngah nak ding ah thong riat a ka hal si kaw ka pe. Zei bantuk dah sullam si bata bawl ti si ka cang i zungcho ah chawnh. Hika Washington DC area vialte kan uktu pa zei bantuk minung dah si? Hi dawr ka ngah nak ca ding ah dollar thong riat a ka hal i ka pek. Thong riat hi a har tuk mi si. Cu ah atu hmanh hi ka tuah rak khat lawng si dawr kan chuh ṭhan lai ti zeidah sullam ti tikah zungcho nih zei in ti an van chawnh. Na motor kha kan in chawnhnak hmun ah khan rak chia. Na rian tu chun in nai nai din cang ti colh. A motor an chuh, a rian an phuah colh. Amah cu rian lo vak ko cu. Zeidah ka chim duh? Zumtu mi piangtharnak kan thinlung nih celh lo tiang a kan ngaihchiattertu hi Bawipa nih hin a zoh sawh hna lo. A ṭhuat bak hna cu. Kha bantuk kha pathum lawng tette khan ding kan nei rih. Cucaah mi ngaihthiam hi a biapi tukmi si. Na thinhun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i aan luhpitu siter hlah. Na thinhunnak Efesa ngan pali hme 26 ah na thinhunnak kha sualnak buaibainak innchungkhar ka rawknak nangmah rawknak ca dingah phakpi tim hlah. Thinhun hi nangmah ca zongah ṭha lo, na innchungkhar ka ca zongah ṭha lo, aho ca man ṭhat lo ca han lo ding kha i zuam ti. Thinhun kong lawng te kha saupi nazi pakhat cheu le nazi pakhat reng lo ka chim tawn mi si ka chung ko seh. Na thinhunnak cu ni tlak ter hlah ti. Na nupi cung na thinhan mi, mi cung na thinhan mi kha sualnak chung pitu dingah siter hlah cun ni tlak ter fawn hlah ti chun ni tlak mu. A cheu cu kan nupi le hna nan thinhan tikah a zarh ning hna nan rau caw. Pa zong ve nih le a zarh ning hna nan rau caw. Ṭhathnemnak a nei lo. Tuan te ah khan lung dei i tim zok. Chun ni tlak ter hlah. Kan nu nih timi cu na van ṭha tuk e ti ziah ka ti le na cung i ka thin saupi han khawh lo mi dawh ka thin han tuk cu ti. Zeiruang kan nu kha Bawipa nih a ka zaangfah cang tikah khan ti a thluak ka tlaih khawh tuk. Thlarau lei ka hruai khawh tuk. A ca zohchun awk tlak tein ka nun piak. Rawl kawl piak tuk tikah khin ka huham an fawn i mu ka mongh khawh tuk. A hlan ah cu amah nih khan a rak ka hruai chin cu tu cu ka tei tuk cang. A palhnak ka ngaihthiam ahcun a cawl kho ti lo cu. Mi palhnak ngaihthiam ahcun a dih cang ai ti kho ti lo, an kan ti kho ti lo cu. Ka hriamnam ṭha tuk le kan nu te pawl nih tei ding ka si ti lo. Nu le va dawtnak kong kan cawn te ka chim te lai. Kan hawipa pakhat cu an i umnak kha kum 14 si le thlacam ah an ka auh. Inn khat kan chuak. An nu cu bilung thiang ngai si le uchum ti le hawi ka ti cu. Kan pa kong kan chim hna lai mu te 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 khan pa thlacam pa khan a chim cu. Kan pa hi zarh hnih chung bak hi a cungah ka thin han i ka un hnawh ti. Tha te zong ka chim duh lo kai kai thing kai vo kai tong vuar khi ka um kum ti ko cu. Kai tuar ti lo ti le donghnak le cun kan pa ka ti zarh hnih tling cang ti cu. Na cung i zarh hnih chung ka thin han mi na thei maw ka ti le ka thei bak lo ka ti ti. Cu tluk i a le lo mi pa zong cu kan rak um ve so. Ziah hi tluk i kan chon duh lo mi le kai thin kai vor mi le ka tuahsernak na hmu lo maw ti le ziah ka thei tung lo. Mah kha amah dawh cei cang cu kha tuk. Cun pa zong cu thluak tlik ve fim ve kan hau cu mu. Pa le kong kan cawn tikah khan nan i pum dih tampi nan i pum te ka chim te lai. Nu kong zong kha tampi nan i pum te ka chim te lai mu pian thar lawng za lo cu te. Nun tampi cawn ha. Na thinunnak ni tlak ter hlah timi zam hnih te hna thinhan cu kha amah dawh a zaw cung cu. Mi huat na neih na hin aw na huat mi nih le ne thei tung lo na re dawh thei tuk cu. Si ko lo maw kha na thinhunnak ni tlak ter hlah ṭhathnemnak a nei lomi si ee tiah ti. Kha ṭhatlonak cu ṭhatlonak in ka lehrulh lai tiah va ti hlah. Bawipa kha va hngak law amah nih aan bawmh lai ti. Ṭhatlonak hi ṭhatlonak in ka lehrulh lai tiah i ti hlah. Khrihfa rian si lo. Bawipa tu kha bawmh hal ko ti si cu. Phungthluk bia ngan pakul relnak 22 ah. Siang Simai nih khan David siangpahrang kha chiat a ser peng thil ṭhalo a cungah a tuah peng tikah siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a hme 44 ah cun Solomon nih hitin a ti ve Simai cu nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lu cungin na hngalh dih ko hna. Cucaah ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte hi Pathian nih nangmah kha thei ko ti bak. Kan mi lung na fater na ka tei hna rua na timi kha nangmah a kir ṭhan lai na thei ti lo cu nang kha. Fale chim ngei lonak a kir lai. Thinphan thlarau a kir lai. Rian i tlamtlin lonak a kir ding kha tam tuk nan thei kho lo. Na ral kha ai lo bantukin na um ahcun Bawipa nih a hngalh lai i na cungah a lung aa lawm lai lo i amah kha dantat loin a luatter sual ko lai. A luatter sual lai. Phungthluk bia ngan 24 relnak hei ah. A cheu cu a ka nor tuk va cei pa ko se ti kan hmang cu. Va oi seh ti hna hmang cu. Kha bantukin tuah hlah, kha bantukin tuah cun Pathian rian kan a chawn si cang caah mu a luat sual lai ti cu. Mi ngaihthiam hi cu ṭihnung tuk ti. A ngaithiamtu hna kan ca ṭha tuk i ngaihthiam mi hna mu kan lung na kan fahter tuk ahcun kha ṭihnung cang cu. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kha kan ngaithiam ve tuah nan ti si lo maw thla nan cam tikah? A siat mi mi balnak kan ngaithiam maw ngaithiam lo. Mathai ngan paruk a hme 12 ah mi nih kan cung i ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bantukin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve kan ti. Kan ngaithiam hna maw? Na ngaihthiam ṭung hna lo cu mi hrokhrol pa mi hrokhrol nu mu. Kan hawinu pakhat a ka tlaihchan tukmi si. Mi piangthar sinain mithin tawi bak khi si le nu si cu. Kan hawinu prophet bantuk si le cu nu he cun kan va leng le cu nu nih timi cu siamah Zeiruang ah dah Bawipa nih thlacam a kan cawnpiakmi Matthai ngan paruk hme 12 mi nih kan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah timi khi na chim bal lo ti le keimah cu mi sualnak ka ngaithiam ko lo khi khi zawn te ka chim ngam bak lo ti ko mah ka kha khi zei ti lai amah a chimmi kha ahman le ahman deuh leh mu kanmah tu kha kan hei chim lengmang le hohmanh ngaithiam tuk hna lu. Mah ruangah khan Khrihfabu le innchungkhar kar ah kan palhnak kan i ngaithiam lomi a poi tuk timi kha ka chim lengmang mi cu. A chim ṭhanmi cu zeiti? Nannih ka bia a theimi hna, nan ral kha va daw hna, va hua hna u, aan huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u. Eh, si maw? Nannih ka bia theimi hna, nan ral kha va daw hna u, aan huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u, ti. Chiatserhnak, chiat aan sertu hna kha thla va campiak hna u, ti. Luka ngan paruk mi 27 ah. Ka hawinu siama nu khan nih a ka chimh le tidim nu nih khin. Rengkun ka um lio ah khan a ti. An va le Thailand hrawng a tlaumi, Malaysia hrawng ah umi nupi le fale cakuat zong a thei ti lomi pawl, an thi rua timi pawl an lungre thei tukmi ka sin an ra ti. Thla ka campiak hna i Bawipa nih a ka zaangfah i na va he a nung ko, Thailand ram ah um ko, khi ni khi thla hrawng ah khan a hong tlung te lai tiah hin prophet ka piu piak hna an rak lawi lengmang ti cu. Cu lio ah cun tangkaan leiba tam tuk ka nei ti. Cun ka pianthar tuk tikah ka va nih hin ka lawi tik poah hin thla ka camnak ka lawi tik a ka sik peng ti. Ka pianthar tuk cah khan mu. Ka leiba chamnak ca dingah thla ka cam lengmang ka va nih a ka dawtnak ca dingah thla ka cam lengmang nain Bawipa nih tuah hlei lo ti. I Pathian nih a hman lio ahcun Kawl ralkap khi nu ka si ko nain thah hai ka lung an chuak ti cu. An that Kawl ralkap an ṭha tuk khi aw. Cucaah khatakhan ka kal lengmang i thla ka cam lengmang Bible ka rel lengmang tikah nan ral va daw hna u, thla va campiak hna u timi kha ka phan ti. Kawl ralkap cu tluk i ka huatmi hna caah mitthli tla bakin an thlarau ca he an taksa ca he rawl in thla ka cam ti. Cu tlak bak cun ral dawtnak lungthin ka van neih bak ah khin ka va nih nangmah hi cu Pathian rian na ṭuanmi na si caah Pathian kut chung kaan hlanh lawlaw na duh ning tein um ah ka ti bak ti. Kan leiba vialte rel cawk lo ka theih cawk lomi hi ngaihthiam nun ka van neih bak ah hin duhsa tein ai cham i ka thinlung in a dam hmasa lungre theihnak a tlau hmasa i ai cham dih ti cu. Kannih cu kan duhmi kan hal i Bawipa a lungton kan i tim lo. Lungthli nih uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u ti. Ṭhathnemnak a nei lomi lungthli uam peng i thinhannak, thinhunnak, ingpuannak te hna kha hlaw cikcek hna u, i hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Jesuh nih Khrih thawngin a kan ngaihthiam cang bantukin nu le va kan i ngaithiam lai, Khrihfabu kan i ngaithiam lai, u le nau kan i ngaithiam lai ti a si. Cun thlacam i nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung i ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha aan ngaihthiam ve hna nakhnga tiah a ti. Marka ngan 11 a hme 25. Cu ruangah cun dakaw ka chim lengmang kha. Thlacam i kan dir tikah hin hi tluk kan nun a thiang lomi le kan lungput a ṭha lo bupi bupi khin thil na halmi kha kan pe hnga maw? A kan pe lai lo. Cu ruangah timi cu thlacam i nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeimi kha remnak ser hmasat u law nan thlacammi kaan leh hna lai ti kha chim duhnak si cu. Midang kha sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung ummi nan Pa zong nih nan sualnak aan ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Kannih cu mi nih kan palhnak a kan ngaihthiam tik kan i lawm nain mi palhnak ngaihthiam kan i tim lo cu. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna. Nan pa cu mi zaangfah thiammi a si bantukin nannih zong mi zaangfah thiammi si ve u tiah a ti. Midang ca i na hmanmi tahnak relnak kha Pathian nih nanmah cung zongah a hman ve lai, nanmah ca zong a hman ve lai ti. Midang cung i na tuahnak vialte kha na hmanmi vialte kha Pathian nih nangmah cung zongah a hman ve lai ee tiah ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. Luka ngan paruk a hme 31 ah. Jesuh nih annih cu a thawh hna i ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo tiah a ti. Luke a ngan 23 a hme 34 ah. Vailamtah cungah kan Bawipa Jesuh Khrih cu Rom ralkap nih an thlai i a ke ah thir an khenh, an a kut ah thir an khenh, a lu ah hling luchin an chinh, an tuk an velh an din. Cu ahcun dakaw ka pa an tuahmi hi a sullam an hngal lo. Ngaithiam na ti khawh cu. Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi Khrih thlarau tingcomi kan si kan ti tikah kannih mu ahohmanh ngaithiam kho lomi si hi nupi le va le innchungkhar khar Khrihfabu zong i ngaihthiam kho lo hi a poi taktak si. Nun chung caan tawite dakaw i ngaihthiamnak caan kan nei ko i dawtnak caan kan nei ko thi hnu a si ṭung lo. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cu kan sualnak ngaihthiam kan sualnak Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lian ngan hringhran dah ti a ti. Jesuh Khrih vailamtah cung a thihnak a zummi paohpaoh kha kan sualnak ngaihthiam kan si. Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vaa lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sual lo ah a relpiakmi pa cu a vaa lawm dah ti. Roma ngan pali hme pasarih ah. Efesa pakhat a hme pasarih zongah ṭhatlonak hi tluk kan tuah ko na nai kan tuahsernak tel lo Jesuh nih a kan thihpiakmi zumhnak in kan van zumh bak i keimah ca thi kan van zumh bak i sualnak tuahmi pa miding ah a kan cohlan. Hi tluk mi ṭhalo man Bawipa nih cuti a kan ngaihthiam i kan nih minung pakhat man ngaithiam kho lomi si hi poi taktak cu. Hlan ah cun an nannih cu phungleng um Jentail mi nan si ca le nan sual ruangah thlarau leng thimi nan rak si ti. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih thawngin Khrih sinah Pathian nih aan nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Vancung kai ding kan si. Kolosa ngan pahnih a hme thum ah. Kan leiba ṭialnak cauk cu a chung i um, ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i vailamtah cung i an khenh chihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh a ti. Jesuh Khrih vailamtah cung an thahmi keimah ca keimah ruangah a ka tlanh timi kan van zumh bak ah kan sualnak upadi vialte kha biaceihnak zung i upadi vialte computer mi kha an delete biaceih ding um ti lo. Kha bantuk khan hell Adam cithlah nan sinak vialte Jesuh Khrih nan zumhnak thawngin a chung i ummi upadi vialte khan Pathian nih nanmah dawntu si ti lo ding a hlonh bak a hlonh cang a kan ngaihthiam bak cu. Khuazei na tuahnak zong kan tuahnak zong ai tel lomi khi mu. Cucaah keimah nih kaan ngaihthiam hna bantukin Khrihfabu i ngaithiam u ti bak ka si caw. Kan Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam bantukin kannih zong nih kan minung hawi, kan vale, kan nupi le kan minung hawi unau Khrihfabu kha kan ngaihthiam ve hna awk a si timi kha ka chim duhmi a si. Nannih cu Pathian mi nan si, amah, amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha i ei u ti. Puan bantukin i ei u, Khrihfa nan si ahcun ti. Cuti kan si khawhnak dingah nun tampi cawn hau, thlacam hau, rawl hau ka ti kha. Kolosa ngan pathum mi hlei ah. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngei tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u ti. Khrihfabu chungah nu le va karlak ah family ah pakhat le pakhat lungsi lonak palhnak nan ngei tikah i ngaithiam u law nan palhnak kha tei i zuam u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cun hi thil hna vialte chungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si ti. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak cu Pathian a si caah nan chung i ummi dawtnak kha hmang u, ngaihthiamnak nan neihmi kha hmang u. Ti. Khrih nih an pekmi hna daihnak hri khan Daihnak hri kha nan lung chung i biaceihtu ah i ser u. Zeicahtiah daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna. Cun lunglawmhnak in khat u, tiah a ti cu. Ai ngaithiam dingah Khrih chung i nungṭi dingah pumkhat si awkah khan Bawipa nih kan sualnak ngaihthiam bantukin mi kan ngaihthiam hna awk a si timi kha a si. Mi nih ṭhatnak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a innchungkhar khar in ai ṭhial lai lo tiah a ti. Phungthluk bia ngan 17 a mi 13 ah Khrihfabu chungah ṭhatlonak pakhat nih a tuah tikah palhnak tuah tikah ṭhatlonak na lehrul lengmang. Na nupi nih a palh tikah palhnak in na lehrul lengmang ve ko ahcun nan sinin sikṭhiatnak ṭhatlonak ai ṭhial duh lai lo ti. Cu ruangah i ngaithiam zokzok u ti cu. Kan cawn ṭhan ti lai a dang ah. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna. Nangmah an dawmi lawng kha na dawt hna ahcun zeicahdah thluachuah hmuh naa ruah? Misual mi hna man nih anmah dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna. Cun an cung i na cung i ṭhatnak a tuahmi lawng na dawt na cung i ṭhatnak tuahmi cung lawng ah ṭhatnak na tuah ahcun zeicahdah thluachuah hmuh naa ruah? Misual mi hna man nih misual ve mi hna sinah an cawimi hna cu cham ding cun mi an cawi ve ko ṭung hna tiah ti cu. Nangmah an dawtu le nangmah an chawntu le nangmah cungah ṭhatnak tuahmi lawng i cung i ṭhatnak na tuah cun zeital a hlei in na tuahmi maw? Zeitindah Pathian sin rami thluachuah cu hmuh nai ruah tiah Luka ngan paruk a me 31 kan cawnpiak. Ka chim duhmi cu ruahnak khat le lungthin khat in um u ti. Nu le va lungthin khat te um u zuam u. Khrihfabu lungthin khat te um u zuam u. U le nau bantukin i daw u law pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Volpamnak kha volpamnak in lehrul fawn hna hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrul hna u. Zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah bia aan kammi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti a si. Cucaah thluachuah hmuh a duhmi paohpaoh nih mi ngaihthiam, bia ṭhalo zong kha dawtnak in lehrulh ti a si. A har tukmi cawnpiaknak si mah hi mu. A ngeih ol te nain zumtu vialte a laammi zong kan an sung dih. Healing power neimi zong kan an sung dih. Atu kan chimmi hna hi rawl hak cu. Hngalh a duhmi nih cun a palh tikah na palh ti chimh kha a duh ti. Phungthluk bia ngan 12 mi pakhat ah. Pathian dawtmi fale hna cu vancung pennak pemh cuahmah mi le nun a cawngmi hna cu palhnak kan tuah tikah kan nupi le na palh ee kan ti tikah oh sorry si ti ding si aw. Vale nih kan nupi lo na palh ti tikah oh ka palh tiah chimh an duh ee tiah ti. Palhnak chimh huat cu hruh a si ti. Kan palh ko na nai na palh ti tik i chimh a duh lomi kha Pathian hmai mihrut nan si ti. Australia phung ka le atu lio ah hin American ram ah hin nu pastor si duh lomi pulpit cung i caan hmanter duh lomi mu an um cu kanmah Laimi zong an um cang cu mah kha an cawnnak ruangah a si. Southern Baptist timi ah hin hlan lio lamkaltu chan bantukin Jesuh vawlei rak um lio bantuk khan Thiang Thlarau nih rian a ṭuan peng ko ti a cawngmi an um i hlan lio bantukin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo timi kha a cawngmi an um ve. No, Southern Baptist an pahnih an um. Northern Baptist timi cu Lai lei kan pastor vialte an pehtlaihmi khi Northern Baptist si. America ram ah a tla bik, thlarau lei ah a ṭumchuk bik an si. Atu kan fale pawl vialte American siang siangkaimi Bible siangkaimi hi hlan lio Pentecost chan lio bantukin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo timi cawngmi lawng te an si. Hi ruang hin kanmah pawl kan lungre thei tuk tu hi. America nih healing power khuachi ṭhawl khawhnak le revival ṭhawng taktak kalmi pawl hi hlan lio Pentecost chan bantuk khan Thiang Thlarau nih rian a ṭuan peng ko timi Bible siangkaimi cu an si cu mai pawl vialte hi. Kan Laimi mi tam deuh an kainak hi Thiang Thlarau nih hlan lio bantuk rian a ṭuan ti lo timi cawngmi si cu. Tluk, holh theih lo, biaphuan a duh lomi lawng ti si cang. A poi tak kan lungrawk tuk. Khakha nan palh ti zong an duh ve ti lo, an cawnnak kha rak um cang tikah. Mi hi ṭhatlonak nih a fehter lo, a fehter kho lo. Sihmanhsehlaw miṭha hna hram cu ṭhial khawh lo mi hram a si ee ti. Miding mifel hna hram cu techin fapar tiang thluachuah um ee. Mihrut nih cun ka ding ti aa ruat zungzal. Hi tluk a ding fel lomi nih ka ding ka fel ko ti na ruah peng ahcun Pathian hmai khan mu zeidah kan si lai. A timi cu lungthin cheuh mi a ngaimi cu mifim an si. Mihrut thinhun cu a hngal zau. Sihmanhsehlaw mifim deuhmi cu serhsatnak kha zeirel lo in a um, a um tak men ko tiah a ti. Phungthluk bia ngan 12 mi hlei nga. Mihrut kan si ahcun kan thinhun ah ai thei zau lai. A thin a tawi tukmi maw pawl mu kan mui ah a lang colh, kan kut ah a lang colh, kan tuahsernak a lang colh mi pawl kha mi thin tawi tukmi pawl kha Pathian nih mihrut a kan timi kan si. Mifim mi cu serhsatnak bia ṭhalo zong kha dai tein um takmi hna ee a tei cik hna. Huatnak nih in remlonak a thawhter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak vialte a khuh dih ee tiah a ti cu. Dawtnak in thil kan tuahmi nih cun i ti sualnak vialte a khuh dih ti. Phungthluk bia eh, phungthluk bia ngan pahra mi nih ah. Chimhhrinnak a ngaimi cu a nung lai. Sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu lamping ah a kal cang. Ka palh timi kha na palh tikah kap na palh maw ti tikah ah zing ti lai. Na palh ti chim a duh lomi cu mu ping ah pial cang ti. Atu nai ka chimmi ka van tlolh ta. Australia atu mi tampi nih nu le pa thleidannak an nei. Nu te hna kha cawnnak sang cun thlarau fimnak an nei nak khan cawnpiaktu an duh ti hna lo. Mah ca khan cu thawngṭha cu tlawmpal ka chim i kei nih nupi lo in an um kho ṭung lo ti kha ka chim sual. Nu lo in um kho ṭung ti ka chim sual. Kan nu nih ka phung chimmi ngaih i a dih bak a van ka chawnh. Zia tuzan na biachimmi ngaih nuam lo ti zeicah ka ti le nu lo in um kho ṭung lo na timi kha a si kho lo ti. Ah sorry bak si chim ti lo ti ve. Cu chim duhmi cu kan pal ahcun kan nupi in na palh cun aw ka palh sorry ka tuah ti lai lo. Va le zong nih kan na palh e a ti aw ka tuah ti lai lo ti kha ṭha bik ti si cu. Ka dawtmi ka u le ka nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheihnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi va si u ti. Thinhun a harmi va si u ti ka si. I sum u ti ka si. Biachim lei zongah khan ralring te chimmi nan si lai. Theihnak lei cu rangmi si ko. Jeim ngan pakhat mi lei kua. Minung thinhunnak nih hin Pathian tinhmi dinnak a chuahter kho lo ti a ti. Kan thin a hun tikah kan duh lomi kan tuah lengmang cu. A bia kan theih poah ah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. Tu tu chun ah herla fe tein khon a lami nan um, biangaimi nan um, thluachuah co nan duh caah. Cucaah cu la nih nan co bal lo ve thluachuah co nan duh ahcun a bia theih lawng za ti lo, a tuah taktak tu nih nan co lai ti cu. Nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia a bia kan theih paoh a za tiah nanmah le nanmah i hleng len hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti cu. Thaizing kip tu thawk in a tuah in a tuahmi nan si cang ding kha kan forh duhmi hna si. Jemangan pakhat a mel 22 ah khan a bia cu a tuah an tuah deuh u ti kha. Sile a donghnak lei kan kal cuahmah lai i Pi Mathai ngan hlei riat a me 21 ah cun Peter cu Jesuh sinah khan ra i Bawipa ka unau nih hi nikhat ah nikhat chungah sualnak tuah hna sehlaw voi zeizat tiang dah ka ngaihthiam hna lai amah nih khan ai thawh i voi sarih tiang maw ti Jesuh nih timi cu si hlah voi sarih si loin voi 70 voi sarih ti cu voi 70 le sarih cu tam tuk cu chim duhmi cu a voi ah si loin a dongh tiang ti khi chim duhmi cu 23nak ah cun zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal a sal hna rian rian ning kha zoh aa tim. Hrilhfiah sermon ka chim si ahcun thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i a sal nih cun tangka talent pahra kha a bat ti. A bawipa kha a salpa nih talent pahra bat. Na ka batmi kha rak ka pe. Na ka pek lo cun na nupi le na fale ka tlaih hna lai i sal ah ka zuat hna lai ti. A battu pa nih ai thawh i ka bawipa ka nupi le ka fale lo cun ka um kho lai lo. Na ka batmi hi ka sifah ca kaan cham khawh lomi a si. Kuli ka ṭuan ko lai cham kaan zuam lai mu ti a nawl tikah a khup ai bil i a biak tikah a tuahsernak le a biachimnak nih a bawipa lung a tlinh i a batmi vialte kha rak ka cham ti hlah kaan ngaihthiam cun na nupi le na fale i lawipi hna ti ngaihthiam tling bak ngaihthiam nan vailamtah cungah Jesuh nih voikhat ah zalak in zungzal caan ah kan ngaihthiam cang kha kannih zong nih mi ngaihthiam hman ve ding so cu tlawmpal te a si lah a Atu i a ngaihthiammi pa cu a va tlawmte lawng a batmi kha va hmuh tikah a or in a dih ti. Na ka batmi vialte ka pe ṭhan a ti. Cunglei a bawtpa nih amah a rak ti bantuk te khan na nupi le na fale sal ah ka tlaih cang hna lai. Na ka cham lo ahcun ti ka si. Amah nih mi a nawl bantuk te khan a bawtpa nawl bantuk khan tlawmte batmi pa nih a van nawl ve tikah a ngaithiam kho ti lo ti. Nannih kannih zong vailamtah cungah Jesuh nih a kan ngaihthiam dih cang i mi ngaihthiam mi nan ngaithiam ve hna lai tiah kan fial i kha kan ngaithiam duh ti hna lo. Cucaah sal dang nih khan an i thawh i an theih tikah cunglei i an bawtpa a va chimh cang. Na rak ngaihthiam mi pa nih khan dakaw tangka tlawmte hi a ngaithiam ve lo i a or i a nupi le sal ah tlaih hna, fale tlaih hna ti si. Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo mah hi. Cu tikah a timi cu mah hngal lo va au ti khi si cang. An va ap tikah ziah na tangka zong kha ka cham ti lo oh, tangka talent fa zong cham ti lo ding kaan ngaihthiam na ka nawl cang caah na nupi le fa zong i lawipi dih hna kan ti tling tein kan ngaihthiam nang vial nih mi na ngaihthiam lo zeiruang dah na tlaih Jesuh nih zeitin ti Cucaah a cham dih lai lo kha te khan a nupi le fale sal ah tlaih ve hna ti. Jesuh nih van nolhmi cu nannih nih nan unau hna kha nan thinlung dihlak te nan ngaihthiam hna lo cun hi bantuk tuah nan si ve lai ti. Thongthlak cu um ti lai lo zeitin dah um lai? Mi piangthar ngaihthiam nun a nei lomi na si ahcun na thinlung a dam lai lo. Na chungah ai chok pengmi zawtnak na nei lai. Fa piangthar kho lo na nei lai. Tangka tampi zong ai nuam kho lomi, tangka tampi neih zong ai nuam kho lomi, American pha zong ah duh a tling to lo, duh a tling kho lomi thong chungah a ermi bantuk na si cang lai cu. Kan nih ngaihthiam nu nan neimi le toidor nu neimi hna mu kan za lung tuk kan nan chung i nan mi huat nun keimah nan i tinak ngaihthiam nun nan nei lomi nih kan thong bantuk an thlak peng hna cu ka khan i khan sala an ṭem hna cu takhan um cucaah mi kan ngaihthiam hna lai kan i zuam lai hi bantuk ka cawnpiaknak Khrihfabu poah hin practical in tlawmpal ah rak colh lengmang nan rak ready lai mu nan rak ready lai Philippi a ngan pakhat a mele khat ahcun Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in kan nunnak cu a khat lai i eh, Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai tiah a ti. Atu ka chimmi vialte hi nangmah te na tuah khawh lai lo caah Thiang Thlarau bawmh na rak hal peng lai. Bawipa nih an bawmh lo cun na tuah kho lai lo. Thiang Thlarau rak ka bawm, mi ngaihthiam ka duh ee. Na ti tikah ngaihthiam ding an pek lai i training an kaiter lai. Cun ngaihthiam nun nan nei ti lai. Mitchambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Zeitluk in dah kan chambau kan i thei ko lo maw? Nang le kei kan tuah khawhmi cu a kan dawmi dawt. Ṭha te kan chawnhmi chawnh, a kan chawn lomi chawnh lo, a kan dawmi dawt ve lo. Kha bantuk cu vawlei cungah hin mu thluachuah hmumi na si lai lo. Kha a si ahcun nazi pali tlin cang caah hi atu kan chimmi ngaihthiam nun deuh hi tuchun ah kan chimmi si tiin ka theih. Kan chimmi thawngṭha hi a nungmi Pathian nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile Pathian sin ah thla ka cam lai mu. Ka Pa, ka Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, kannih kan Pathian Bawipa, na cungah kan i lawm Pathian. Ka bia cu vawlei ka thlah lai, a lawng ka kirter lai lo tiah na kan cawnpiak. Tuchun ah kan chimmi thawngṭha hi na dawtmi na fale caah an thluachuah hmuhnak ding caah an chungah ka khumpiak cang hna i zeihmanh nih chuah kho ti hlah seh. An thluachuah hmuhnak hrampi si ko seh. Na dawtmi na fale hi ngaihthiam mi sual ngaihthiamnak thluachuah Jesuh na min co cang hna seh. Ṭah buin mi ngaithiam khomi thinlung daihnak taktak kha nangmah sawm bu tein mi ngaithiam i thinlung damnak tiang an phak khawhnak dingah bawmtu thlarau thianghlim ka pa nangmah rak bawm ko hna. Khrihfabu chung miphun chung innchungkhar kar ah dawtnak ngaihthiamnak um lo caah ṭhenhmalnak le buaibainak mah tiangin thinlung zawtnak tiang kan phan dih cang. Cucaah Bawipa, zumtu tampi nih kan pemh khawh lomi ngaihthiamnak nun cu a ngaih a ol, a chim a fawi nain practical nun ah a har tuk caah nangmah tel loin kan tuah kho lai lo. Cucaah nangmah sunparnak ca dingah le nangmah min le ngannak ca dingah hi na dawtmi na fale hi rak bawm ko hna tiah zaangfah kan nawl duhmi a si. Kan i lawm tuk Bawipa kan i din cang lai nangmah nih kan dinpi law zan zongah nangmah sunparnak ca dingah nangmah nih Bawipa kan hmang ṭhan rih na fale van au ṭhan hna law thluachuah thar rak kan hrawmh ṭhan rih. Kan i lawm tuk kan hram thawk in a dongh tiang na thiang thlarau in kan sinah rian na ṭuan caah kan i lawm tuk. Khamhtu Jesuh min na sinah thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kha siseh.